Akoma FM. Ya mama kwa bade ba Akoma 87.9 FM so na ye wukiada nyankrompangu so da ede ye kwa Akoma mu nsam dwumadi ebraso awiai se Maa Akos menema bedwafo ye giedwa na yede ebramo nti baby bia wo bia no awiai na waka ye ho papa Facebook ya Akoma 87.9 FM. We like and page no wa comment no share Akoma 87.9 FM yen Facebook page no YouTube Akoma 879 FM Akoma 879 FM na and also wa share link no ede amaye Charity Foundation Adriana Barbara Ntie Power say time is up on to watch and share fans of Akoma Munsam also time so watch and share fans of Maa Akos great family and also also time now so na fans of Maa Akos day was the time no aso abrajin happy home was the time no aso nti happy home free Akoma FM so na say monso mokoswa na mo share de emaye amponsa Esther was say hi wagina so eminu be ma Francis Weja was the time up again yami show abrajin was 1 minute be a share na just abrajin say 1 minute be a share na mu eno nti monkosa na mo share enoba atesame ne kwaku was good afternoon no enoba ya jusu Jesu Krachi was Maa Akos good afternoon live from Copenhagen Yame Ensha papa Adepa Angie was good afternoon Maa Akos good afternoon Federius Adam was hi Yame Ensha was Adepa Angie was you are looking gorgeous Yame Ensha na chese mode ashena enoba atisami ne kwaku dia chese share no watwura basa hani aduasa share edutwu Agnes was I'm watching you live thank you EL Nesto was I'm watching you live at Asokwa also Akoma FM Ensha papa Praise Lefree was good afternoon Precious Gift also so you people dear consenti muni ahonto kura aha yeni ahonto ejeni mbuaten Adriana Barbara Ntie was every 1 minute biano share with friends Yame Ensha mame amakonadu wono so ejina so Nana Henry Ochre Alizo was watching you live from Cyprus Yame Ensha I always enjoy Akoma Munsam keep sharing Yame Ensha papa Ochre Alizo efia pokria kanto na wa Yame Ensha ejina so Brown Baden wono so ejina so bi Abena first ejina so wono so also wahwe Brown Baden so wahwe fre etimetim dwena se Abena first so also share watching you live from Italy Yame Ensha Abena nyako say I love you mom we love you too Yame Ensha wo mo mujina so do so Akoma FM ya babu bodini na Rebecca Dupoku Maa Akos ni Akoma Munsam ni Mohammed Abdul Aziz was say I'm watching you live from Dubai and na Jesu Krachi so ade aba was share enti na mokoso na ma share ade amayen na bibia tumi aye kama onua TV dia tum live we betumi ahwe bi onua TV Kings TV Papa B TV Odo TV and na Star TV so we betumi ahwe jimedie bi awa the information center kwetwi afetia wonum abiemo ewo ho koso na share ayiko seasoning powder time herbal center 21st clinic kafefe talala ba herbal center we wonum asoyasne Josie fashion and apamatade ade aheme awiai na we design kama ja medetia ya Akoma Munsam dwumade no Josie ewo bom so wani meet the sports no edition mo wo wedding wo engagement wo dinner wear no wo Friday wear no wo office wear no dia wo de kwa outdoor no Akoma FM we ya atade ma Josie fashion empempem bi enfama what the scissors esi material and tomamu a na wonim dia opam akwakosie man style ono akasa be ma style ya ebebo papa Fred Josie was 0243 433 465 0243 433 465 afeyemre na yani yenua ba abena enso na nia bresa krodom ni kotomoja bema bi edinawu enti na nia bre papa na afe yani no eni nkomo Lydia yemo ha ma Lydia mante wonka ma yo Lydia wi ayetie o wi de enya bakosa na mena abrantie bi tena e wosirim na Christmas day na me ko baby me nya miss e na o fa me
na or the gym number into a gym number and na or so payment na metia say man into Akoma FM asamba kumasi into 3 years ni into oba sirem me call no and I'm a fine say I fed my friend catcher and say menyam one country into me free sirem ho ba kumasi ha no no so di kan ba na manya 1 month into me call hospital ko g a card and I'm ko twa scan 1 month no ena me ba kumase nti me ba se me be ya adwuma nti me ya adwuma o mo ka che me se me moja ne so nti me ya adwuma na me yare na me dia akoto adu ana me dia akọ hospital na o makoye o makoye me call lab ena me san ye o mo ka che me se next week me samla na next week ni so ya me san koy na o mo ko twa scan nti emu no me be ya adwuma kakra na my yare na ma hospital e dey bi kura de mi twahwe na de chi no mo san de me koto atonsu hospital nti me friend Akoma FM na mi ni mo nu akra o ka chense me da ho no na ofre na o si obi aka chense me da hospital na de chi o be send me 100 cedis ade chi ye wa ofre me o ka chense me say 70 cedis na wanya na 100 cedis ndi wonya na odi 70 cedis ni sen me efiri honum me frɛ na onfa me frɛ na onfa o ka chia me ka chia ni se onye o ma mi skanko ayi hospital o ka chia me se me saade a me wa me mfa me ba na onu ni ska o de mama ko hospital na no podi me frɛ na ge bi peke ya ka chia me se wa ware no ni kunu no you no na wunyin say na wo so ka sem bi wase na me de wo so nyin say boy na ka cha wo say no de ya wo dey nanu ya me frɛ December ya na me frɛ no ka kire me say o de kire me nyansa na me wa me de besua nyansa o de die na kire wo nyansa say wa nyem na won Akoma FM wanyem wo na won hwe o se o ma kire ato hin fa say wo nyem o ba ye ayi say hwe no manenwo na me pa baby a me pa bia me fa nko nti wunyin say wan hwe okra da 70 cedis me da hospital o send 70 cedis na asa wan send me hwe bi wan send wo hwe bi pa chow da o ti mi de me to blacklist me frɛ na won fa de o no pe na wa frɛ ba ko asa na be ma no ohun wo so ohun wo srem pa chow ohun wo srem na wo ya den na mi sua adwuma na nsia ndi adwuma tailor okay Hello? Yes. Kwabena? Yes. Azonto na pom te say. Okoro se. Yami ado me hu yo. Na azonto se wo wan. Eze. He na wo. Akoma FM Mana kasa? Azonto Maa Akos ni o. Lydia, uso ni Lydia. Ose. Lydia woni mo no. Lydia nso. Abaya ya woni na nyemu Lydia. Ose amininu. Aha. Na mesi me wahase ya na Lydia dimrika na nimu hantwo. Mese kwabena. Obaya bisa ne san dan ya wo se komden na mesi Lydia dan. Na sa wonyem ti be ma ne we. Wo se wadwane agya no. Eya no kre. Ma jana na me wa fa na ma jana. Wo se woni na wo srem o. Wonyi san ya wo se wo de twe na so na wadwane agya no. Me jana kwa. Se baby a wadwane akwatra woni no woni baby ate. Woni mo che woni mo won baby am won ono no wa fa wa. Wo kumase sesi a. Akoma FM Na oba woni na nyimu ni baby owo. Da we se ono de me ono na sha na oka no. Oba sham de nye asam ni na oka no kro. Ma me hu no kra wo mu because me am me hwe na nimpa ni na no ade kasa na se wo twantro enti no kra ne de he Na jia wo wa fa na o na se wo menchen Lydia ma so what ne ka Lydia wo menchen na wo bai wo se kom de ne pa na ya se nyina ye ne ya be ma no ne nyinsa ye no kra wo mani scan ko hospital ye no kra so no de ono na sound de me ni ai kwa bena me se aya no kra wo ba no wanyin san no wo hwa no unse me je bebe unse o adabi no ka je me man
Baby, I'm one on yet. Indeed, I don't know. I can't tell me, say, may, never got there. You said, as money and me, me, scam, I don't like I in this wedding. May me cut and say, I honor or baby or one. How me cut and say, yes, I know. Oh, okay, me, I mean, me, Cathy. That's the call my most. Oh, show that Nina, Oda, Neka, Ultimate. Oh, Monsieur, I say, oh, if you have the moon, the Ultimate could on show. Oh, the cat, my cat, I mean, I shall want you. You know, down. Yeah, down on me, as I'm a cabin. Na woso onko maame wo esrem no nkota ne nche me pache wo wodi scam wo maame aso akota ne nche yo maame de behwe no Akoma FM. Hello. Kwabna wodi sika ama ayi me pa sa friend wonko no wonko tena wo maame ho e wo sremu no maame na nyem no wan na ne hwa wa adwuma sa abra no Lydia na ye maame nua o maame nua na maame akasa wan Mami ankasa wo nya adwuma bia. Enti di adwuma na wusua. Taylor. Wo maame nua na de ukoto mu. Pacha. Wo maame nua na de nti wusua adwuma no for how many years? 2 years. Wusua 2 years. And adwuma no so mo pom ho years ben. It take years ben. 3 years na me baby adu na ye din me sika nkwa adwuma no bio. Na duru tama obekwa akoye exams ngi se wutuetue sika bi mu ansa na wakwa akoye ayin. Tina ka 1 year mama ye exams na menyem ya scan na ho aya den am me ba na maame FM. a kasaka me hunu wani bro so de wani maame a wode wo koto adwuma mu no nyu na ma wo ska ko adwuma 2 years pacha na fe 1 year no aka no maame ne ka kire wo Lydia he said de ne mamu aya den kofa boy entisa me ntumi nhwa wa fe na aka no da bin pacha wanka ne sa no mo ska kwa adwuma kama ba edru tam bi na o ma mi ska biem nti wo kwa adwuma wo ka che so mo ska nti kwa adwuma sa aya o ma mi hwe me so mi misa hello Yes. kwa bana na me bisa say wo Lydia enko okay wo Lydia enko o maame ho wosrem na me bisa say wo ne nanyem na onko maame ho no wo ma maame ne sika Lydia kwa ode behwe no. I'm tell. Ono no kasa dia, o kasa me dia mintimi yere. Minjintum. Akoma FM. Wa ye sa thing. Wa ye sabida, but ntimi na ye me a, ntimi me mintimi yere. Enjintum say me. Ade na wotimi jintum say ye wo amame hu no. Yin sign no. Oje. Yin sign no na wonyin tum say ye wo anasa de en. Ono na minjintum. Yeti na wonyin sign intum. Na wanya odel. Yeah. Mama uti. Cheche me mu wesi. Cheche me mu. Yes, you. No, ono so we sim. Me no watch them. Ina ma too fine. Zebia me no buy kasa yet ni di koma sa. Ina amanfo aka che me say me ge no. Omu me say o pe o ere. O fa boy. Ina me sona kasa o so me boa. Me ti amanfo sam dia. Mina no asam na ye de. Me ti amanfo sam dia. Kare etesemindo. Akoma FM. Obayi konyim onna ekum ba kumya konyim ena o mi ka o se o ka se o be kukuma se mi se okwa ka mi se okwa awon on bla won se na oko obayi wonyim nti won bam ho ena o di kwa akra na go chimba oba ho mi se leader wonyim o si wonyim ena ni fo na ere ena asise na mi ka se wonyim be do wonyim o na mi hu se leader wonyim makasa wanti ina okosrim na okon mamo na o bebi aye won bet no okon mamo o betina ni sisa ni mami ni ebi wo bebi aye won ye ti won o nti ina o sanko ni mamo ko yi nim senagu na akire na mi sa plan na mi yer ko tin no ka temi say boy back me ena ere ena yim o ko market ena ere Akoma FM. ina buy ina ko yi senagu ma obwa ina mi ka se na Argentina o ona mewo
no ni se mi na wo pa na wo na me flower o si o kan ko nchem ama fo kasa o si dabi onye sa na me si sa de a de o ye no ti se nya mi kwa na wo pe mi na wo na wo ni tukwan na me flower bia mi no mi ko ma me ye bia o film ko mi fa me ye video ko mi ka se o chemi minister tam no no film sa na mi ye obai wonu obema bia kwanyim okonyim ba no sana oye ntina yin se we nu so onu no mitukwa be ma de on timi ntina oba nchensa o de oba ko na oye na odi bi ba sana oye no mi koja no odi yin se nti onu no sa onu di o ka se sa no oni ndi oye Akoma FM men ka se mi onu no o ka sa no po mi nka se bo ada no la time o frame na o so pe si no o mi ska na mi de sembe si sama na ta ni mi de sembe ko ji also what hospital na mi so jina ya de so what to do now what to say the bi on what is man munye na mi sama na ta ma nti na sample na ye kombu ye ejubu de kan wasin ewo sample na mi wo sample me makota kwa ise mi ko mi sa ko ye membo ise ko so to ye jina ko ran o flame mi ka tin se la ta mi o flame na mi ka tin se where de sa dia on ko ma mo ewo sin na yere ni yeska na mi lishan ga kraka no yere o ta kwara ni mutama be gunu na yere ni nasu mi ka sa che na o si da bi won ko mi ka che o se ma miska kwa o ma miska o ka se mi yim ko ye mi ka che o no da bi ti mi na madan na Akoma FM mi ba o ho no o ka che mi se Kwabena madam me de mi bi sa on say sanyi nsen weyi a Lydia anyem no eya wo dia ye me onu no an kan ko mi ka sa ya mi dia but say me fra wa mi bi sa me fra wa mi bi sa say ababa wa na ne Lydia wo say ane oni na fasi na dia da bi ti o bu se mi ni o je o bu se mi ni Akoma FM abi no kai ayin si asa na ba na mi ti de bi na mi ko na bi ya ni na mu wadam de bi na de ni ti mi ba pia bon ti na mi ti yere na o fia mi fine okay na me ba o kan si Kwabena you say we Kwabena tie you say we anya wo dia no abigo ayi anyim no beka cho so anyim no wo ka cha na sa ni say ko anya wo dia Daviti, unje chasam de mi ka se o fan ko eyende me ka se me be say abigo nyim no beka cha wo no wo ji tu mu ana wo ka cha se wo fan ko anya wo dia man ka se me o fan ko ono because anya mi na onati na odi yin se na ba se na me ba wo na se me ba wo nya wo ba ye wa mantam na me mensi samba me ka kire wo no wo ka di asem na kire ina mi mi ona o ko pa be ono ni yem me ko fa be me ba ye dia na odi check se me yem se wo ka sama wo se mo obi dia wo be ka na nipa ni njini se wo ba nipa o mo ka che obi timi be se me pe sa fa na ma me se mu obi timi si ma me se mu no obi timi si obi a wo ti asa ko pe so se mu tem sa na obe ka kire wo ka kire me se me nyem na me bisa wo se me hemfa na kire se me nyem ko to ayi ye testa wo se me no fon na kire se me nyem na wakwa yi nyinsi ato agu patch order woni ne yi nyinsi ntungu patch order na wo meka nche no so se woni abrantie bi okay hello yes Kwabena de me bi sa woni se ayi ebra Lydia beka kire wo se wa fa fro no wo je ye ana wa anye mame hu no ozi wo beka kire wo beka kire wo se wo nyem no one wo nyem no wo je ye ana wa anye onu be kasa onu be kache mi se onu wonyem ina mi kache se o bo wonyem sisa na o se o ampa nti achie na o wo kumashi ina o plan me se wonyem na mi se de wonyem o na mi se yo mate wonyem de a mi eska de am faile me ya ma o acha na mi kache no nti me ya ma o na mi se Akoma FM ina mbuse se o enfa na o se o ni o mambi ho aye gi
Dabi dia me kan say na say me ba woni obate na so oba na nyinsen na enya wo a di enti na wo so ka kye ne say se de wo hu sa wonyem ene ya mehwe asam na o kanu man ka say o anya no kwa asam na o kanu aya no kwa asam na o kan bet oba na asam na me ka kye o say sa oba no wan kan kure oba no wo cha uni ja no le wan kan kure o bet ma ko da ba ko ka o bet ka se enye cha hoy misirifa hoy no unye o mo bua cha mi ko se mi dibe 1 year wo na mi shue pa no oh mi shue pa no no onu no yere onu sa na ori nyem ye no mi shue pa tam bia mi fluence ye no kenyo mi shue pa menti ise no ya ka se ye den mi ka se mi judgment na me wa me ba sa Ejimene be basa. Dabi meba jai baby a wodi asem ne nam no. Ma me bi sa obra enkof meba. Ebra wo mo be ka kire wo se Lydia ya wote hai. Be ma we ne nakoda. Be ma we ne nakoda no wuja no. Ana wo koso ane ne tra twempena ene ne dai. Me busana on karo. Sia yin na oba no. Na me ka ten se sa de ya. Onu no pe be ma no won ko wa mi se de mi no nti na odinyi sai ne ba wi ye ne mom na aka che ne sai ne mprafo no won ko wa wo mo de me ka ne sai wo se wutu kwan ba enkrofo ka che wo sai ene wo ko be ma we o sa bre no na wanyem ana no wanyem o e se mi ti kwan me wo onu na o mo ka che mi o mo ka ye no woni ni jaye mprachwe ami dabi ye jaye Tobo ti asam na make ni ye wutwi no mu na ho enti tie me de no bate ase me say na me ka che o se ye njaye eni na se obi aka che o se wo girl wo mpuna woni ne tie egu mema so adan na wunyae no wanyae no na emom wakofa nyinsa ukoso ane ne twempra ne dai na wakofa nyinsa ya ba fe na beka che ne se onfa nkoma ne mprafo no adan na nwusa ne mprafo dos no wanyae no Gabi chi anye we na mika chenu anye yin che we na mika se won franco ba kuna wori ba na mika se won kan kure won je won yim dia won franco ni kuro no ho no che won yim ina de ja chenu okọ ni mamo awo omukum hon na okọ yi nsere gu na osa ba ni mami mi na wo ho no oh ai Lydia ma woni wakonyema ba di abre na kwa yagu pacho ma da bi pacho me kwa kra na me ba na ka che se mi fan ho se wo hwe me amenyim na me si die na kire se me ko to test bra yen test one to test number ena ade achi ye na me ko sire wo si an amanfo mposi me fa boys wo ho nti menyim na makoyi agu okay meba ayi kwabena okoyigu ba ye no wujai no me na no njai onu ba unse na on sara na mu wa bet onu wo shi kwabena okoyigu ba ye no kwabena tie okoyigu unu sa oya obadwamai for sa bibinim wona woni ne to wona ne dai na unu sa wonyem ene okwa ne ma mo no okoyigu ye enya wodia wokoyigu ba ye no woni ne jai ye Mina no de yenjaye. Woni na enjaye. Na wakofa nye woni na enjaye na nata no wanye mu awosase. Won ko pani kunu. Ure tie ni nka asam kirao. Unse Akoma FM. Mi sana o so yin adu kwa yin kwa mi ba sim. Ina mi si Argentina u. Ina mi si Argentina o yesa. Unse mi no wo ko problema. Dana mi fra wan kan tia mi se nka unim se nka me ba ho ponanka wanye mi aka wa mama mi so mi ba no wu yusu ko na waka se ebia menyam ndi madam say nyi se no papa ba ko nyi se ne de wakose no we no eye wodi age na hwe no na mi si no ni tie ne de ni tietia ne se nyinsan we no ya wodi a wonhwe no enu ti hwe ne ma ne wo na disia no me man ka se me hwe no disia me man ka se me ka se me hwe la be 5 days me funa yila me sisa na ofura friend ka se me number na yila disia we na me yusi na me ka se no mi ne ba ko mi wo ma ya o film ta mi no mi na ka se mi ne ko wa back ma so mi boy ke to wa back ma so mi frewa wo di mi to blacklist won fa me call ena me freya game piki ya ka che me se wa waro wuni skanka wa ma game ya betena wonum na oti honum no ondidi
say me frɛ wa wo de me to blacklist the way I usu ye na me hu say wo mpɛ wo bɛ hwɛ na me nyim ye wa hwɛ me say tam na nsuo ka wo ye adwuma ye sika wa hwɛ me say hello obisa wose onyin san ye wa hwɛ ne san say wo fu na sika wo de ba me ye 70 cities pe man ye 7 months obey yin oge yin san ye 7 months wo da no me frɛ wo last week wo bisa me say da be a date a month be na me wo na me wo ba si wo kai month na wo me be da Uze me ba kasa o kaje we ndina me pese mitin o ka sama ni bare kabi men kasa uze me di obi line afre wa na wakate mami kasa se bebi o ko jina kasa no aya sam ka ni bana buja asama me ka o anya ka ona o fla kasa sam we ka ma kato dada ni bana o ka sam na mi tie na me da kasa no anya dia o ka o oba na woni na nyin san no woba na woni ne koda ye no wunya wo feelings no say yes aba no na ne wo kasa nko wakate no dawi na acha una ba ka se o kana wanti wa cha o ba yende na se ni pero o ka sam se me ka se mi o si mi ka se mi ska me boa na mi se ti je wu ni je ma bisa so ni ska na ofre me mi flat je telephone ye ma fa live problem mebo oba no wanyin san ye 7 months ni esika san na ade ama no Dawiche uze wanyin san yi me question na no me mpa da bitie me mpesa me se oba ni nyin san ye 7 months aboso me nson sika san na wodi ama no oba asema okano oba beti manyi ma koyere wanyin san ye 7 months woman sika san won fa kwa hospital on kwatwa scan won fa bi toto ne ho niema na me si oba de oba ise ahun kire obebi oba beti manyi abebe ma ne fata adin ma no nso obewu bet sika ni asema me katia ni se wuti mu ade ma me ka cha okwabena woba betimi anyem me oba betimi anyem no ono anakofa ne nyem ana be ma ne na hye ne nyem sa onu no wo penyi be ba why dabi oba betimi anyem be ma hye no but obewo why na koda ne so ne daaye odi anu kura ma ba ko dia onyi ma ba hyo ade na wo ne se woni no kura ma ba ko no no onya nyem because se wo se wanyem ba ko no okoyi ye enu ti woni no kura tobo kwa bena tobo enfa mra se wo sam na nya de wo ye na ba bi a wo wo no emra duro ho wonti na me kasa no bet oba no wonu ka kura wonti na me kasa dabi oba ne ka no kura matiase menim se woba ne ka no kura na so nka no kura but be sincere na yi me sasem we ya no nyinsan no woba ne kofa ba ya ofrin kran ba ya wo ka se ne nofo ya akase enti wanyem ya wo kire se wokọ ne maame wokoyi gu ye no wokoyi gu ba ya no wo san ne dai okoyi nyinsan ba ma ba ko bi nyinsan gu ye no oba ye no wo san ne dai won ne dai woba woni meba woba woni suban woba won ka no kura enu nti wodi gina so se won hwe no because woni ne kura ne mema bebreda wakoyi egu aba Akoma ni se ne nya wodia woba wedi ka ho son adan ni wanya no na okoso ne daaye Izi asama me bisa wo hwe ma men kan kire wo wakwa fa woba na so woba sabe waware no onum so woba ne ye dwamanfo a ye gya no woba wo ye dwamanfo akwa nyinsa nya ode wakoyi egu aba na wo san ne kwa akwada sani ya no oya jinyin san na hwa no ya fa nkoto wagi atom se wo san ne dai hwe ne nyinsa no wo owi akoye DNA na ye mpa akra ne papa mati enti hwe no yo mamati enye se wate ebia wanu yo mate wate no na wate sai na wode be brand no fa manama no ati I Zambia ebia obet ma flash manase o ni ja wona mani o flash anem mi ya kura mesro na me ka chese o mi yesi ana ma man kesi ma man kesi ayesa o me ka se mi si mi hena na o unji mi na mana bet na ma so no won ti mi ka na mi nyim ya wa mam skasa nya wo 76 ni pe nya wo 76 ni pe anya so bana wa mana betina ho no ondidi
So be ma do. So say wo di kire me yansa me wo a me de besua yansa. Na wo de da wo be pe akra wo nya bi no. Ho na obehu say yes. Ena nya me ma wo ma wo nji omo. Mama wo kra ma mense samba mama nsan kofi. Na o jina o be ma ba na ji. O jina o kunifo do nti o ba ji we ajiwe. So o de anye madam na ka na sa na o kana ye sa na o kana ye me no. Ono bia wo tukwa wo kofa be ma fura. Unim se me nya na de ntina wanja me. Wo de wo ka o se ma wo se ma ye nka bi. Ade nya no kure wo bitimi wadafu timi be pe me ka cha wadafu ne se me pe na wa be ka cha o se ma yese na wo so agye tum na wo di ye adwuma se ni se enti kwabena oba no o se wo niska na ge na wa be tena ho na o se wa wale no ondidi Mami, wa wale say na ko fa no wa ware say na omuka che me say me ne ni twempena ndube na omuka che say wa ware woni ni twempena how many years 3 years ayi kwabena woni ni twempena 3 years hello kwabena woni ni dia twempena 3 years 3 years me too kwa me di wa ya udi wo ba amafu di amafu e kan na wugidi dan fi maami bi wo mu fi okra ka chen se di aya amafu kan no man engine ni na enye no kure obi mu wo mbe pew na wa ti asia wo ya nkrofo akokeka menya hwi ma o mu be pe o mbe pew na wa ti asia o mu pese like woni o mu se wo pewe na o mu pese woni ni jai o mu timi hu se wo mpenani na danfo ni su na wa be pew enti wo ka chen se wo mpenu anu okoka se ma yese no no so ajedu o mu fi o ma mbi wo mu fi okura ka chen se di aya o mu kan enye no kore na o mu pese menini jai nti na o mu keka saa no ansa na o san frem na enti be na bi anfa wo dabi be ma bi anka nyinsan we ho pacho enti se koba sa wa wo kwabena se sila odawote enti yenkoye die na ebe ye kwabena ba Man pacho an. Woni be ma bi ana. Man pacho. Wo tu kwan 1 year wan kofa be ma. Dabi. Wo wan ya no ye. Wo tu wo ma huna no ye ni ye. Wo tu kwan 1 year no be ma bi ana wa na. Akoma FM. Wo di aye ha mo fa ba yi mi wo nya hwehwemu ma me. Wo sere. Wo tu kwan 1 year no be ma bi ana wa me pese hwehwemu ne bebo ka no kure kire me. Wotu mayi kwa benefit so nti kan na kura kire me wotu kwan 1 year woni ba ma bi ana dabi obua ma menene te obaye lady awobu anya obaye me so wotu kwan 1 year woni ba ma bi ana dabi obua lady so otu kwan ba ha na me wo sirim dabi na na kwabena mame ehini fa na wotu kwan kwa ya wo ba ya wo mo ka cho se ba ma bi ni na da no na me wata kwa na me hia adwuma eno ano no otu kwan kwa takwa woni be ma bi ana dabi sister wan kan no kra kire me a obesign with me say because me person me din tro ha wotu kwan kwa takwa wo home so wo gu home kokko me boa Akoma FM. ye ntwamentro I'm telling you ye ntwamentro enti ka ho na ka no kra na kire me preko na me hu nia me ye wotu kwan 1 year kwa takwa wo ma be ma bi fro ana be ma bi afro na yi mani kan yenko me fa be mo me see we say Jesus ahan I know say we twantro entwamentro na me tu we ye entwamentro wotu kwa takwa 1 year no fa be ma pacho me pacho ma nte wenye so no pacho an o fa be ma pacho sa be ma na no nyem ba ko yi ye no ana man pacho dabi manyem onu ka che me say de o hwe me no fo na menyem na me se me no fo na ye de me ka che nso onko to testing bla na me test wa anto test na ma ena me di course dem o si sa makoma me ho de makoyi egu na baby a me wo no so na menti ho biem Akoma FM. kwabena nti obaye no menya me kura me ko no ho kura ma mensis baye na me san ko fie enti sa be ma no otu kwan kwa takwa so koye adwuma ba wo ne ono so kokoda ye no ono no na eye kwabena de na ne na fofo ni bia na se ne de afo ni bia dabi nya ne no oye de yen no ofiri kurum no ono so firi mu kurom na adan na kwabena kwatrata kwa 1 year wuntumi hye ho so wakofa be ma foforo adan na kwabena ba ye no wanka nchesa woni na jai na woni be ma foforo no a wanya no woni na ntira
Lydia Ma. Kwabena ba ye no sesa be ma no na woni ne twempera. Da bi na ya jai. Mu jai brebe na kwabena ba brebe. Ye jai ye na ekobe ase sa be ma no okọ oware ye ntina meni na jai. Na se woni kwabena date na ne be ma no su date. Da bi. Na kwabena ko atakwa na ne na jai. Akoma FM. Se na me kwabena no kwa na mpeno nti okọ ho no e na me fo no nti enu no kura me na date anuru month mpo na oware ye okacha me se me ware na me kacha me se bebi a me wo no me sua adwuma nti me en ware Ha kwabena ye wi a ye bedi nkomo hwane ma ne wo wo wi a ye be ye di na ni ehunu akora ne papa why Watika mame. Se ye ehunu akora ne papa wo ka wo boy ye bia no akora ne papa betui ama Fatima mame. Jimidi na wo de na awatwe bia no de wo benya me wi a me de me number be fra fa send me na me mfa ma no ye nhwa no kopim so obewo wo wi a ye be ye di na ye be ehunu akora ne papa wate Mati mom sa won so wutu kwan ba ne ye ka che se wo gay yi no ye mema semu a sa gay no sa wo nware na gya no ene ne san konkoda nyinsan na ye de ni nsan ne be hyew what eh Akoma FM. ma waka sa wo frɛ na o mfa bio kwabena sa na wo de ne otie die na mame ne makasa enti ye wi a ye nkasa ne ye wo de be ye what eh Mezi tie ina mtia mezi wo namba no. Mate. Tie wo namba no tambia ebia onye tambia na wa fla mezi oba me wi a mefrɛ o tambia wo ho na wa ka tie na ma yede na ma mezi de me ye no na ma ka tie o ma yesi mate ye wi a ye bedi nkom why you mate me da sa ya me chiro all right enti mukra ya menya mudai nie mo maya haba ya menya muntimi tra be ma ba ko ho Lydia ma muntimi tra be ma ba ko ho so ahunu wo bi hui na kwabena ba ye wo ka kire no wo bi huni na kwabena ba ye no wo ka kire no enso wo se da bi o on sa be yi aba mo fa me second story me na se kura de mi huni a menya mo mpa adwuma Akoma FM. etie for empany for mo mfa ncha me kwatedie saa ne de asodie na ba beto so 21st come yes yateka expert mesraw wo to asigi rim on se nka me beto to de ama ba me yo ene wa ma mani matwa o se ka so aplot we menye fast yankahwe enti no enti 21st clinic no ko wa asiatica expert me kam kire wo mo be ye adwuma ne dia ma kama asiatica yade be kwa na 21st clinic enu ti fa koso wo no mo hwe na wo be hunu sampa wa ye Thomas na so we dia wa sasesa esan se wo pa chinyije na so ko ye no ma ya ma wuye o na wo be na afa wudi wo mo adanse e ba 21st clinic no ye fa asiatica so wo mo hwe wo ko mbetu ase yade bi aka so he ene ye wo de fa fo mo mfi kire wo fa koma wo mo kra no no ma chena ye no wadwuma na ade akọ wo mbesa yade ne de ama wo efidi a yede sa yade 21st clinic aka che na wo lab scan massage ne machine ye de betreat you na ye kenti ne nso de fufuo ni adwene nkwan ene ye banku ne mo no bibia ye ready kwere kwatwa bo kakra ni pa so young men enka me market we do then mo kuma se show overseas what alpha radio so nyane techima go so sahwe fra 21st clinic was 0540 311 311 0540 311 311 Siatica expert ni wonom Rocker Clinic Limited mesi ya from say Rocker Clinic Limited pakun capsules ne de ba ye ene ye mema no no sanu ene ma gine mu sanu a na che se wo mu kwanyi oba bia ne ho akoda so da kono so nchina mu sanu a no mo de kobo so obo nsa ne ma ne da we bibia ye kama oba na ne age ena afa wo mu hwehwe mu lo mu se mema ne sisi ma wo mo de pakum enti wo mo de janike 442 so ba ye ja na no so eye ma de ene ye mema no pakum na ma no so no janike 442 ne sisi akoso ekumanu yi white ne nkabone no ene nsuo no achacha ne free wasa no a na je se ya de kohyia ma kira tumi sampa be ma di nkunim be di nkunim eto mu ye ya ne de vi ene yi ven capsules nso eba ya se wa ya se wodwo so no wa ya se hyehye wodwo so ntentem ne titu anajo e support prostate ne so eja wo mo ede ba ya ye gitu mu ebu adwuma ene ya sa hwehwe mu ade medfagin capsules aba ye de ba ma wo mu je ntimi ne afrisa ne ye wonu nipadua ne mo sa enti eya na ma won sa aye tititi woni aye tititi ana se ache me
for no medfagin capsules no sanso na to ase gi fa na amromu ekosu nantini acute sciatic pains eno so etu ase woda na dwa wontumi na ade ache no wachiri bramo ye oya eno eye insomnia mesawada wonya medfagin capsules wo bi owa na aposo no eya na ahonho na sa na dwandwan tin na ye ne ya eno so wonya medfagin capsules ne bi na obi a wo ye adwumaden adwadefo mekuafo yi mechanics mason carpenters welders wonya medfagin capsules ne bi agudifo ma ne mema medfagin capsules o say abrewani akwakora wonum na ekwa jogging yo wonpom wa yede Rocket Clinic Limited wo Kumasi Alaba Abu Station Wani School House and edition mo frɛ 0248 8850 0248 885040 and now 0244 183230 yabajo so me se would wasamba eya kanokora preko me wan kanokora na se me hwe wani mu a me hu ne se da bi wasam no nyia no no watwantro meye yepie enti wo ba no aka wa de preko na je se aye no ano no ye nkwa ne me ma make it azuma akwaba na ye bo ne trotro me azuma ye mo ha oh ma yeah now ma confusion abasa awie yetie o awie me da se ma ko se wa mama ko nya se me mfa me ha on bedan o yanko me wo me ba kwa umprae so na me be na me chipo kon de kwa achi na me hia papa pani mu bi no oni me na ka no ofri me kurom okay enti ohun me no so ababa wa ohun ye me fe na mpese me ware wo ma me nua ketewa Akoma FM ma fa mitiri anje e de kire se me nim ne nua no ti me ko ye de etosu me enu no osan hia me oka the same thing ma fa mitiri anje de etosu me ensa na me so enie baby a wo nua no wo no frɛ ne bra na ye hu ya ho na ose ne nua ni kodi pa wo baby Penny ampara ma ko minini nuane ye hia ye hu ya ho ye te ye ho ase na minini tena ye minini tena ye no ni adwuma bia ye na ododo by day amanfo mfikyire na me nso saa bre ne na me chipo kon no mi ana na me hwe no me bre hwe no minini nya ba mu mienu e na nyankopon ye na adom na onya adwuma wo kwa South District Assembly ye controller department on na ye omo watchman okay na me feel say abrabo no mu emu be sesa nsusu na emu sesa na obradin no mu ana na me wom me free pokon no mu ba kokomu me ye ya na eje ya so wo uduru kuro bia na odo ho agija nti na me wo maami bi wo kwa price so maami amafosu anya me mfa ne currency eyie maami tu me fo osikate sisi ya woni be me ya anya bomu nnan muti obi fie me wo fa no mu betwa asase wo dada so nti de tie bia mema wanya one plot senia wusi wo bonta abudan kurasi su na daachi me ni wa wo de be kai me meji mami asem ni tumu na me de kwato mi kunani me kura se da me ntina ha me ko me asidan ha me ko me kurom nti me ne kasa ya ko na adwuma mu ni kasa ya na opene so no se 7 million nti me ko opportunity bank ekoji bisia na ono nso de kakra ba na enyina de source na ekoji plot no yankopon ye ya adom kakra na mi save wo bank bi Dumpon Rural Bank e won kokko enti mi save kakra na mi nya 3 million na mi de ko ginaji loan 8 million me de baye na me de be ye co store enti na Wednesdays bia me ba Kumasi e be fanam ko ye co store mi ye ko store ya kakra menya me save ma ko ne ma yi ama be ma mi nim se mi nu na e bobra akosi ewie adwuma ye watchman na wa wonu anyisika sa no oji sika nso so mi hunu ni sika on yi chop money ma mi da okọ besa no so we ni brisika me fa me pay slip nkire na wo bu oba na onye sika kora onu no onbu be ma ntimi bu o ma onye sika ba eja me nso mi ko school kakra enti na ma fa ma adwen enti no me bu be ma ya na eja ye nya dansi mienu fia ni yetimu no efie wura ne ba efira kra ba yo be ye ye nhihyeshi na dan kura emunu ni ye cement ye ni mitu ni me ma 4 ye kwatena ho ni be ma yi kakra na misime di wache be kan enti na me ye wache ni disi obomi presby wache shatawale obi anim wa wache ni afrani san shatawale wache shatawale what a shata enti me ye kakra na edi aye dan ya me save senia me kwaji bank loan
obomi no na me gi loan ewo kwawu kwawu obo prasu rural bank obi animi eho na me gi loan me gi ana me di ama be mayi na ye di aye dan na ye di abon kwala yi bra ba ma ko wunnim se nkwala ne di omo dooso a omu school ko enim nyina no na e ka no so dooso oba besi ya me nko ami ntimi me ka be mayi si chinchina nchi ono ompene me hwa eburu me so be mayi ni wo fa ase me ense na wo fie o mi ebeye se me ni be mayi ni na ma ye nipa nkono yeah mi amadwuma efo me ense odon so na wo fa ase me ense na abusuafo firi ni kuro mo ba to de bia nipa ye save om wo fie o ye 19 oba ai be mayi so on yitro me kan once in a while no yi 100 cedis say me ngi me chop money no na am say we me nim say ni amachehye ntefa na si shema me de bia chop money na me fa no ene endi o si ma mi na ma ko me gi to wa enso ense ne wo ba hyehyɛ na we ni bonnet tensi so a na kate wo mpe wo ba kura ko ne nche na o si da ya sisi o ba ka che o se bo so mo so a me ma wo ma me chop money enti me na nje ena me de ma no efiri won so me hunu nsakraye bia ma ko me hu me a me firi amanfo ne o ma ye dan me bank loan su ni ye dan me amuwa bia so firi bebi ama me ma me ewu me papa ewu me ni obiara enti me de kodan ni ye ko True Faith Church obomi ye sofo ne Paul ba sisi o ya apostle bebi owo bi ontie mi na ye de kodan no na papa isi o eya no kura sen o yiri sanka minya so ye me yire ya anka me kukuru no asoa ene no osofo yire nye osofo ene no osofo yire nye enti de ekoba ye ne se papa isi bosomo so a wo yiri na anka se nim se wo ni bi kakra wo benya fa ma ne no fa support nkwala no papa isi eya wudro me nnom da Oma usika support nkura no se ya wudru onye wonnom samna 10 pesos kro onye na me se wo me kire wo enti me benya akonya bi no obi plot da bomi Main Street efira woja ebesi baby am waje na plot na me so ai na me so me ko hu ma me na se ma nka mpese me de ha ye choba na so wo betimi ayaye me de ko kire papa me de ko to papa na anim no se metu afiri ye fie ho abakuro mu dia ompene o de ko to sofo anim na sofo tu ne ka ba na me ne kan papa isi no ade onu so kwa be ma foforo beje wa na o se me kwa me mafie ho biom peni ampara nso nyankopon anim anokure ni ma ko me kwa me mafie ho biom efie ho ye o na abanidie nko aware odonim meye den enti okoji ni loan 10 million de breme me nso ena me diska ne share nsa se wo na oye be ma me gina ho ton aduane me ntimi hwe adwuma e form o mo mbotwo ba nto wo ankasa fa ye ena osiska na enso onu ankasa na me man guarantee loan ni ma me se million na me ko nkoko adojiri e koji ye me baaye ena ye de kan ho anso ena me ba ne ba ko se ma enti mutumi eye yetimi ye edi na si choba na chi na choba ni munu me ma me bia na me ni no wo asori munu ye frɛ no obo asiedu obo fie brisia ma me frɛ me na ode 30 million eboa me se me mfa ye choba na enti me de ye ma ko choba na nka ebe gina be ma ne na abusuafo na di choba no gu no adan esan se be ma wo mbo akohoma na wo abusua dooso wagya wo magu oba so ebe den na choba ni engu nti wana no modidie oho na be ma yanka so odidi a no pa wie nwumre nti wo de fa ne so no anka se di 15 cedis e de a bosoma ya he sam na odi besi ni nioma efiri ho light bill efiri ho bibiara nkwala no kura no papa yo be firi adwuma beba na magye o mo kwan nkwala no mo di 35 cedis a day na aye okofa no no wo ma oni ma mini na wo nkwala ni nyina dodo asan omo ye 7 be ma ba ko manso na be ma won hwa ba na agusu an ne woto ye funu boni onim se ma akosa me wo hoyi me wo me ba
2 years me ye brapa obema fa me pa no masanye nsen na ne bon ho ba ne gidi mo so mo nya family planning o enti sa na sa enti mo ma no mo boboso ebi anya me first born no 23 years second born no 15th year no nya 21 years omo didi so sa ada na TV ni mo dem ho ya mo behwe bi Akoma TV na say ya ne nya flash screen yiketwa yi flash screen ho no Mako na ni aya me ya ne se hwe emire bi stroke bo papa yi na busuafo nyina pu papa yi mame na me last born ye operation 3 months onu oba ha wo behu no yo obia ne mu odu operation ni pa me de no kodware na makodware no ne ma beye madura wasa no se wo ni mo herbal life a me toti yi eni na duane 1.5 na otwe bia ma papa gina sori gina ne nan so papa yi yare abo me to ho no papa yi wan hwe me wo hwe no stroke ba ne sorry oh yes wan ono de wo be kwa hospital na wu ne ba kura hwe no ne ba kura on hwe no ontimi ngina baby nka se dross kura wu nkwala nso yi wato bia mom da dross be si abo ontimi na hware wo se ma wom enti se nyankopon atumi nsem na me de me mama yensa kɔ preparatory school e be boa me ni wo ana se yen papa yi di akodan asori mpanimfo so onte asem asese me de nkwala yi akɔ preparatory school eno kura e be dan asem kase wo fie minino to my ento me so mini wontimi ento my sanse wo mfimpa ne ye de bo me ntimi mini wontimi ntoto enti mi jama ne kaye ma ko asem tia wo atwam ane se me kwaji bank loan afedie na oya wo na adoso na bed no adoso adeso na adoso e ka na adoso ma firifiri amanfo neoma won kokko ne price nyina me ntimi ntua papa yi so omboa me ma me hwe me so me ne abusuani bia wo ntina me ti kro no mu wodi mu amomma ko school no wo kunu buafu sa won fa nkwa ne ko school dabi won so de wo mo kwa ne buafu me fo mo ko saito na hode e ka no doso e na fa yi kosin me so me mbesa wo se tua school fees enti me first born nyas ese eyi owie ese sa wonya Kofodua Technical University papa isu oni sika me so me simi jam akola yi manent na ye ne se me wofa e wa abrochire na me friend akola yi friend na no se kokko be se bibia na me nana me mfa wonko okay akola yi ko be sa ye oba ye obekọ school no no na tua school fees eyi ka sika ma ne papa man de no ko ye sa to aduane mani di sa tua ne ka man sad papa ye hwe akola yi 3 good years wa wi o ye ne for internal revenue papa yi nka usika nim nka ka frɛ papa yi kura na ka se oh aso me da ase ne ne awa ya ma me e de aboni aye nipa no wo wa burumi agumi asu wa mawiase meni nyina atan sisi a meti hoi mi hunu se me kɔ mani ma na me kɔ machi nso abrabo mu ma no mo bo abrabo pra gino mo na abra no anka me ka ho bi nso wo na wadi mi abro edi kire se sisi ayi no e ka na etu mi firi kwa wudi me ba ma busuafo because me wo ho anka police be ba kire me ankura onye me ho ade e dwaman na menini boy na yewo onye me ho ade nti woni ne tran fie sen menini tina 25 years 25 years e dwaman empratwen 25 years onye me ho ade ankwala nson na ifada na ohun no so ho ye ne fado koma ninua no problems starting na wo mo na mane ono me bo na mane no ono kura de da se me bo na mane o se awari bia mu sara obema ni bia wo oba na wo ye adwuma se hwe na wo mpepefo mramu na minnim constitution ko a wo mu se
oba Bible mu yesi be ma na kosan wani fifire bra efa behwe fie na oba emfa mehwe oba ne ma na oba nso hwe fie enye oba na ekọ abonten kọ bre na ni fifire di hwe na esrim constitution ban na mi hunu enti omodi ayi omodi ayi omoche ahemfo che siremu dia wo ware a ye nhwe ba na ye adwuma hwe wo fa he oba na hondin ya he obebra hwe wo be ma enti ma kwe me si ma sema me dia bedan me dwane betena kumase amfie miense ni mabusu me di nkwala ne ba me bra si wuni wan na wo mo me bo ni dinde no number ma no o frɛ no o se me beba me oni me bra kura phone so ye ntokwa ansa na oba last year October oni o mo tena yo se me hwe o mo November no di 2.5 buy November no last year November 2021 ai ena ma wie wo kire no sa akwala be ko school so be didi me agrish ni me free na vrongo na de wo kire me twi anka so ma ko ye ni bre na me de kasa no kwasem ebesi nne na me sra me besa account Solomon account payara se anya bia nkwala na omo nya ne ma arewo sem ba ko e wo ho no se ono nyankopon omo wo ne ba ko pe nti aka nyame obu ne be ne maame wom ne papa wom ne nua ma ne nua ne ma wanyo omo na nka omo wom ese ye de ma wo te nkwala ya sawram e ma nkwala ye mo bo at least chiromo eja do kakra what nkwala ya gumi so aden na me pese me bisa nso so mpenkwala na onka ma me hwe me hunu se omba ewiase mu ha debi minima busuyefu enim embeka se esanse yensire mu amamre mu no nkwala wo bre se de wo so wo mu no wo bre na omunyi no mbe ware wo hunu fuga kase ne nua no mbe ba tena se omu fuga kase ai abeji ne nantwie ne ehun nwan ne ehun ne akaka enti me mpene me fight ama me mane nya mi o me nya me ma so mbe ware me ana da bi sune na ne ma no mbe hwom woni masama wakan ye o se ye wo se be ma ne ye friend say ye friend Solomon akawuti na adwuma mo so ye friend akawuti payara controller watchman kwa usa district assembly Akoma FM wo ema ye ne bi ba na ye tutu papa so wo se enka wono de agawuti kiya wo ba ko pe enti wo manso no enka wo nua wom ka wo maame wom ka wo papa wom wo brothers no wo sisters na esan ye wo ma nka wo mu wom adan na me ma ba yen samwana ye Carissa Ventures for na de Zahara no paba ye was Zahara mission na G capsules nei ye de Emma was Zahara mission na G capsules no kwasam etu na mu san ya de asenti ma won sa enka be sesi ya fra Dr. Zahara na ma won san ka Zahara enupa no ebe we ye be ma we ye oba o ebetu na mu san ya de ase gonorrhea syphilis o de poa no ebetu ni na ase ensu egu oba ensu bi e free be ma no ba ekuregu be ma won san egu bemu ense gu bema wo ma ne ma je srepe age pataku wo nya bema bia kono wo nya wo ba bia kono me se wo da wo nya za me chane ne G capsules no fa me chane no G capsules no wo de fa no nom na bomo de na fa no nom na wo abeba be de adro we nwa dance de akere me wo a box be mienu package de kwa brochire wo bi beto ye no kodi nwa dance ho ye good one kasa so me hwe ne beto bi na wo be hunu se ampa enu me bon wo da ro ne de awrade Zara enupa yakama Zara capsules no so de ene bema wa ho de ne no ekofo mpa no wenya aphrodisiac ya wo no ma me nom no ba akoda da bi we de esiesie wo ni padua yi yade bi afri ho na fe ama wa ho de naturally na fe wetimi de aboadwuma de adi esika ba fie de aduane sita ebruso ene de ma mpa so ye hye na wo ba na ni beje so ani beje hindi e ba mesha no so de ene typhoid ni malaria etu ase deku na mom de wo diabetes ene mento nhia wie onkoto hindi e ba mesha ni be no mo cash drug store pharmacy chemical shop bia mo frɛ 0246 348334 348334 TIME malaria drug tatahwe TIME time e ba mesha time e ba center de ba malaria drug no bi honam ya be kɔ wanu ma 20 minutes du bediti KJ ba capsules e immune system no e ma wonyare na fe atu na mu nsan ya de ase emroma bi jana asato so na akɔ gya hye kwale na ka badane e ba Mr PF
May also scammers Apidang Wubenya TIME the Brato Yadiana so time about Mr. KJ backups snibby Kwakami Kania Basho Biamunya Fred 0244 417669 0244 417669 name of the area and so Emma say still and your Ayuko seasoning powder we here Ellen Spice and Trading Ventures Yanya de Ayuko seasoning powder Ayuko beef seasoning powder hey we not namno punch we janamno first team e wo be ye sham na be ye de Ayuko jollof seasoning powder so when you jollof no fagum e be ma jollof no efie wa ye sham e be ma no aye de e be ma na yiyi mako e Ayuko jollof seasoning powder na Ayuko still seasoning powder so de any omo ye si wa na ye say tayo we nya Ayuko seasoning powder and nibi still de no we de gumu a e be ma still na ye kama be ya kono be ye de enu nti hotel for restaurant for choba for mo amunu aduane to mo amunu aduane wo fie Ayuko seasoning powder no bi na we here na ukọ supermarket any provision store biamu a ubenya binyana for 0244 edwa biamu nso ubenya 0244 160750 0244 160750 na ma wonsanka bi Alaska Star Enterprise there store wamo number 1 original wallpapers ya wallpapers no kama woto afeboard ya tia enetie ehwa designs ne colors jinam installers no Alaska Star Enterprise original wallpapers ko edu Mrs. Anoche Plaza ya Ben Prudential Plaza Alaska for 0554 114878 0554 114878 nama wonsa enka original wallpapers no ebi yentwa ye ho emra ne ba ye ne be ma no ebedi nkomo ne ye de third story atwaso Akoma 87.9 FM and Onua TV ya waskwa ye ne basketball and the Akoma mu nsem eye hintesem Akoma mu nsem nyamenfo a na wonso ma mi kono sexual weakness ba no ho ene wo se wo fa na amanfo nyina anum bi emi de o man bi enam se kwaji bi because eye ka na me bo ade achi a maame ante maame na sa maame na wo boni din se wo se me di kosi ni so no se me se one can say one can na say maame no fa cho nya no kore na de tie ne se se no na de ba no ayo eno na de ba nti sa maame no na wo ka me na me ni ho na me ni kuro mo nti me ba ye no na me de to na nim na me de to me nua ma na nim se wo mo ko hu maame no na won ko hwe won ko sere oba bia mahu oba bi ma me on na sese me wa na e friend Augustina on na me wa nti maame ne ko sere maame ne nti maame ne ko sere maame na wasa me ama sa de akoto maame no se won san ko sere empra maame me yire me ne 20 satam kra ade ne si ya na satam kra na me yire na wo ansa na sa ade si ya no oh na me yire na wo ansa na sa maame ade ne si ya sa no ena agya me konum bi enti wonu oye awie na me de say ya wie na me enti okaso wo benom no yen free wo mo na me che say wo so obanom no enti obia ba obia no enti satam so na e wo so kakra enti na ma bro kakra enti kade pempe na ma bro kakra ena me ye bre se me kofie enti me koduru fie no ena ma ame ne baaye enti wonu kra obaaye a wonu me ye bibi wie no kra no wa na ho enti free ho no me ne na anya bibia biem akwapem se sa ade ne si papa no wodi akora no ye wo akora na wodi ayi wa say akora ne papa dada wonu ne kuno no edin koye nti amane e wodom no edin no ya ewo ayi card no so no obi awo a ye de akora ne papa din ene o maame din na ye ne kuno dada no wodi ne din aye nti ne chese na chese akora ne ye meba wadawru mo ye be hwehwem eno ti ne wa me da se pa okay enti no wo di lotto na lotto wo di say lotto de me di be 10 million oh sada no di lotto be 10 million na me nkrofo ene wo ma me twitwa ma wo de bebre nti wo mo kura na tonsa aha sa okay Bomodiana bra Facebook live say ya Akoma 87.9 FM traffic nimra na afi ne bebrebra mu enu ti bra Facebook live na Bomodia share konso na share FM aye to aso ena wo kan bibi sesi ade bonkro se wo se me yira bomdua enya no kore dua bode de wono na aboro saa na
anya no kurenti no enkame mimi wo no se wo ye bone a sa dua no kura bia nya na ma na kuowu anya agudie mimi se ye momi dua because sa wo fuma dua me kanya me woto se wo hima sa wo fuma ne bo dua be nya wa bodua sa bonte ai wojina bonte kwa no bona se mimi die enyame because akola no sa ka de no a wo di papa ne dia ya mimi di ni so ndie wo bo me dua enye yi no Inti asem no. Okay. Enti mame mransa. Ebra wudi lot obey yi na wunim no kro no mu dada. Oh, ami ni dada. Na wunim no dada. Sem ho nye nyina ati. Na wotwema no dada. Okay. Na ntesa mom. Na wo feeling ne dada. Dabi na ntesa. Na wunya no a wo mpa dada. Dabi. Na sen kamia ka ne nsan mo sen kamia me call direct. Because they say wo no kra no sa de na eba mu no. Ama Sade ne be mo no amana ahame mia me wofa bapani ene wone na wo enti sade ne ko be mu kura me sade wo wofa bapani wone na wo nti ene kura na me wo na me chata na mo tamale chata na mo tamale na me nim sa wone so de wone wo kura no mo enti me amana wala yi so de lele ene wone na wo kura enti wone be mu no se sa maseno na wo ba sa mi wofa no wo ja usule pasam papa bi la kan to me a won cham se hum bia no wamna chese won me se me se won sa akura no ye me ba ja usu pasam papa bi na ko na dia o keka dia o boa pasam papa bi sa de ne ba mu no ma me to me a won chia me nti enti ayi mwanwa ma me ba ya sa de mu aba je se aha ma me ba ne ma me no won chia so won me se me ba ne akura no ne na wo na sa de na ba no nti ma me Fast ni so humi a no wacha me woncha me se na nyina ma me to me a no watwa me nti ye me me wafa ba ya woncham na me dem ni wafa kra me na wo ye kwani step by step ni wafa kra me na wo ye hwe ada wo no mo nsaboro ye no wo na wo kire wo be amapa wo fie me wo wafa ba anase amapa no ni wo fie ni wo da mo dada oh me si woni mu ho wo si wo ba fie ho obai bai dai wo ba fie ho wo toto aburo first no what to talk bro ntimi fie wo de woni wo mu nyina ba ebe eye abro djuma ani ade nyina enti wono ana ba nyanse me kofo ne kopia baby o me kira se adana na wa bro no ya wudi lo man kan kira ne so wo mra fie ka wo se bio woni na ba yo mimi ko se mabo ena sika wo me ho ena me ko wura fie ena wo ba o tifiri okura no me na anya bibia bi me se firi ya be si enti wo wa ba wo de wa ba beda me yire so awo na me yire so awo na me yire so awo na me yire awo chechwere ho aso oda ne fie na me yire na awo awo chechwere ho no mo eda ne fie enti ama papa ya wo na wan to da nim oh da bi se ho de ayi apono ne nyina ho ntimi du ya no ana me kan first gate no atumu ana media me transe ana chese me yi sika e wo mboto me na me ye na me ye de nyame aya de nti mehwe a ne trimuni hey oh no kra hey anu wase aja waton sama mi na chese da dawroma me ni sika ntibuwa me na me na ma me ade wo ya sese wo ba ye ase ne sei wo so aja hwa no wa bam so ho no abam enya nyasam keto ana wo bam wo dem ho me say ama papa chire wo dem ho me say ena in fact ati satam no a esi ya me fa ne wie no na manum ho ade ro ho na wo na ro no me say ade no kwa won na asom mu Akoma FM. me du ya na me ka sika wono anda ye no so mi matade mu start so wo woro na chese asama ba Anti anya sam keto anti yes ano na hame ana ade susu ni pa susu oba no no so lusu at once anti anu lusu sana afa ahamam na asem we me yira wo e ko busumi mi yenu na wo ade wo ya wo be anti ade achi na chese ahamya mentimi mo me yira mane so a kire ansana me se me ti se me wo fa ba no ena ne wo kura wa wo ba ko ena ya wo na wo yira wo bosumi mienu sa
na tesa wo kra na wonya bi ni dabi enti wotu wonya na ho twetwe dada oh me de se me ayem dabi wotu na ho twetwe dada me de se me dabi se me de me dwene me ho ene ono de be wo so me se nyame o hata we nanim ase ama Maa Akos ajawusu wo pensa no wato bia ma wanom oba fa kwa wo dan mu ne koda na wakotoa be makatachie ne dan mu akobo na daja wabutu so se wana yo Maa Akos wakasa oboa enti wonke kansa mpaye no obo no ana ka kire wo de kwato obi anim no ose me panya se me fiti no bi me chese wan to sa ma wanom me ko to sa ma ma no obi me ye wo kan nyiranim Mama said what you are auntie. In fact, harming. Yes, because now, I don't know, Nanya, Metansi. Maybe I try Maa Akos to a I don't know yet. Nante, Name Kenya, me to say, Sama, I know I was Auntie Julino. Auntie Julino, me come. Yes, step by step. Mpanimfo ukobo mama ne yase bia sei no ode ye wonu ma kompa acho dabi esan se mempa aware mu charges boni nkunwasie nti wo besa be ma no kura so obeka nyankopon anim anokura mi ne tena ye mi ne nsi aware nkunwa da na memfa ne charge kura enko ne bra pani na nam ne soma me hu be ma no da me first time ne say on hwe nkwala no amekoka kire asori mpanimfo na enkwala no wo he fa sese mpacho nkwala ne nyina wo me ho enkwala no so ne nyina wo ho mpacho ene waja be ma no wo he be ma no wo kwawu price wo efia yasim no ote ho waja efie ne dia ma be ma no oh efie na ma kwa nya be ma ne dia mpacho esan se ye mienu ye adwen se ye si ama ye ma enti ye nkwala ne dia nya me dia nyo no so dia ye nkwala ne dia okay hello hello Gauti Madam Agauti apomote sayo Akoma FM ayo na ozo nyame adome ho ye papa na Agauti wo yiri Kate Azuma wo wan ozo Kate Azuma wo ne nkura no wo mo wan Kate Azuma ane me se wo ne wo ma no wo manso no wo mo wan mason wo nkoda no nkura wa wo mo no mo wan ozo ngwala so mo na won ntan wo ma no a wo ni Kate ya wo no wo mo wan ozo ore mi ya de din mi je mbesa solo wunyare Solomon wo ma no so tutu papa so na na Kate na wo ma no a wo ni Kate ya wo mo no wo mo wan na me se mpa so mi wie mbefro enkoda so no kasa na ja ntoato an enkoda so no solo o mo wan Akoma FM wo nkura no edisen ya botrna asamana ofre me no aya botre why anyese me tinya botrna me ndefro mi bufu ya da bi me ni nkomo kakra wo di aka ba bia nkura ne wo kira me I was in the middle of one. I'm winning, and I'm a secretary. Me on my way. Museum or why? So way, and would you come baby and cranny what? Actually, me nothing for to so. And could answer on the one way. Mr. Museum from I wouldn't met my friend win. I can't baby and cranny what? Oh, and cranny what Bruno says, so no man who is sampa when it the woman that she. So, Ampa, mon cher mampa. Obi a send me a message. My main kind. What's the Maa Akos? When we say notness, no. Omo ye wiki di pa. Akoma FM Womo fa money cheap. Womo nshe ma. Ye ne wo wo a ye nhwe. Wono ye nodna, ono na dia boss friend DJ Iconic from Logozi Pap. And ono so di we yaba. Wo man so we jabo obaso. Wouldn't baby and Quadanum power. Equia. Why you stubborn, ye stubborn, sir. Friendly be my ye. Adan, a dianco. And now, when you baby, I'm walk around. Onim baby I wa ma ko me say areho asem do ba ma busuafo a me ni omo tena ase me ba me ka kire ne friend ne bo hye ba
akwala ise ni oni ne papa tie papa ya ntimi ayi komo 1 Ghana cedis ama me se jito kalipo kwama me bai kura no hunu se me ho doda so wonu mu no hu se me sunsun kura bakoma se ha na bedwafo o matena mabusuafo a ata tomot enya no na ye ni ye okoto tomot dia ma abusu ye ni ese ansa na ye ni fata Akoma FM. na bronya okay se wo kura no woni woni nkomo a enkoda no wo mutimi from papa timi from no mo di nkomo da bi me si free se me ba kumase ha papa yo mfa phone kura friendship se nkwala no te sen The MTN number you are calling is currently switched off. Please try later. Say nya esa so for ne better. Ni ama ko ye sa na ne se onu oni baby ame wo ba me ba boy no ye me second born no onu of free school mu a ho no oni ne te enti okoje headlines aba onkoje mbra na me so mete ha to okoje guidelines aba aha che se okoje ara omote he wo kumase na ukoye kasabu mame ukoye omote se omote kumase fa he na ukoye kura nkwala nte se no ama ne tip off Cobra, na mean so beba no mean so mete ha. No, Cobra na bra. Enti wedum ne okofre. Onu baby a me kwala ne 3 good years ni onim so omo awuwu so omo te ase so omo te se. Enti 3 years ba ka me baboy ne ba me ho. E na ofre no. Kwame, bo she ba okọ school. E na Kwame ne sen okọ school. Na me se Akoma FM. Me kwala spamas na enko bo tutu mfa hwe ne no okọ school ana. Me mfa no okọ school. Sika be na ade aba se Memfa no go school no kati phone am se wutiri nkwa enti ye hwe na wo se papa no se wo behwe enkoda so ne bia boa wa ai asofo no eja Paul ba o ye bo me true faith sofo di ni adanse o manu o se ni na ente no mem sisa me nuoma mbra fie che se agenda ni nyina ewo mu no ne se membra me ni da no wa hwe me ma me nye o soro me nye tom wo man so wo be shom na wo da kura wo be bie weni ahwenkwala no esan se da che nkwala na be hwe wo na be bia wo nya wadwin se wo ni ba wo ye wadwin se wo obma arenti na wo be wo ba wo nhwe no wo be hwe na wo sere wo sane ne medan sa wa hwenkura ai mo so mo nya family planning fofo wo be so fa fofo abo a true faith no munye family planning dabi sabada ono sign no wunyin sign na wa menopause wanya menopause dabi enti ka ukwa na wa sign wa wo me wa 44 years 44 ono nso wa 48 years wo wa 44 or 48 enti sabada hono ne wona sa wa na me sa wo breda ni mako papa we oni wo da na wo nyinsen a wa na wo be ye adwuma to ho nuoma to akwala ne ho nuoma de akọ hospital are ho se me wo mu ni se wo be pesika wo da dem e da wo usum ya se a wo be yiyi chop money wo me ko school a wo ono be ba be gi chop money me nka ni a me nka engu na nim aseda bisa ne se nkwala nso no wato akwala tare anya bia wa ro mother ka na 20 pesos force na ye ton wo kwan nche no wato bi abre me se me ngi nto me bag ase na anya bia manya cold sheet ana manya akwala powder baby oil baby soap sapo any towel nyina no manya bi kura me kona se ye di nsuo sa adware akwala no amede ahye na me ngu na anim ase so my why 25 years I don't when you in them so on your what de why Marco 25 asema me ka ene se me mpese me wo ha eno na di me abewie subuo bia wo ho a momfa mbo me ana ma ya me ho nye obi na ya me esan se me wu me anu na me sori firi ne nchi asan ka me ni obi ani ase anya ba wie wanya me nkwala ni nti na esiremufo mema o made ba ko ne se ni ame pe me de be ye na after o mini na wo nso he na obesan akọ be ma be na pe ni bi hwan na ka kire onyame ewi mu nya nyame sakranada na wo na ya mema ne so pe mi be ma kura se me pe me mpel ada se won ware biem dabi 44 years wo betumi atra akọ se ma abre wa poso ni awokọ fa no wunim ne subai bia na ono kura be chen aya no kura mpa ebia na ono kura be chen ye wufri ho no memre na me ne me fine lady emedi nkomo charistic ventures oba pa me mo ha
Yeah, Marco. Okay, and you call Charistic Ventures, Zahara Nupa, Yani Adiaba, Mesha and G capsules, Zaharaman capsules, Hindi about Mesha, a drew when I know, and I'm saying, yes, I'm good to only the Ashita Babia, the whole Ghana, Charistic, Akoma FM. Na match yet you for, and they are chauffeuring us, Sabre Maje Bre, na more shay, no. A year time with Charistic upon would ding and want some near dear ba. Esa some common na ye de now so ye near Pomodia can't be met na Marco Tian and why ye fay. Just said oh Pomoding and what ding. Tina what ya just what did you man now so be no. Na Charistic ye ain't ready a bed just one. And do not credit me see din Zahara. Now so ye din party and Charistic. And nam says Zahara a dry a de buy ye. I should tell the whole garden, Tino. Zahara na do na adini mu yen esan ye duro no ne papa eyenti na Zahara me shane ne G capsules so be bisa say Zahara no eyede adura Zahara no ye wo man capsules eno ye mema duro ena fei Zahara me sha ene ne G capsules no so ye for infections ainti say ye di no what is Zahara no nko ana je say ye nura e dia badwa so no edinya ye di ankasa na say aduro no adwuma so eye no enti na do na afra Zahara no na ye Zahara me sha ene ne G capsules no say na medical dia to dwa no infections say wo ba ana say be ma wutie me infections ni ya na ye bo pe na e ma na je afa emema ne nim say wo de infections nya wo mo na so gonorrhea ne syphilis ne ade na mema ne kofa ba emema no ene kofa ba bema bi wo ho a wotie me awiei wo beda asode no na sabe wo bema no na nsu fitaa bi ta no eya na mema ne yo mo se o mo feelings na aba ena ma sa su fitaa no abeta wo mo bema no ebi wo ho a enye u feelings ya eti bema bia na wo ba bia na wo mu a broni beka se examine wo ho hye wo ni padua mu wo ba se da ehwe se wase da tia po ensu kankan bia na se ho anya wo hene bema nsunsu basa bi fifiri wo bema na no emfa ma eye namu yade eti no eye namu yade ye kan nya banko a emema titire eye wo no mo pa bema bi wo ho a enye nsu fita ne mum ehase eye anwo hene wo se na fuso na yase ne ntohwase na ye ne hene bema bi so ho a wenyina wonya bi nanso wo dwonso a na ne bema mu hyehye no hyehye ne say pe emema na ta sa de ne ta ye wo no wo mu dwonso mu no ene ohunu se ne bema mu hyehye no wo se de me ko pedro na mento enom bema bi wo ho a sabi wo yi de bema ese wo dwonso ne ba totot e mantoa so eye namu yade ene wanya munkai na mo hye ne so fa ma yen esan se ya na ko se ba ya himfie ba ya so ye no ensem no mo de ba no a ne ba bontia ye ba be kire mu e ma mo hunu adwuma eye infections no wo ba ho a wodi wo na e ba ne sa pepepe wo so wonya dura ano wo hye ye namu yade infections ena wanya na enei no kremo boni ame ehunu kremo papa no na dɔɔso enti obi wo ho a meka say infections no wanya mfie bebre wato ne sika gu minima dura won toye nanso infections e kwa na ba ade ba kwa ya na wo infections ho no e kwa na ba eno no yesa wo treat na one treat ne yie enti obi wo ho a infections no aye no e wo so wo no maduro kwa ni padua no mu ne kuma boa no e wo ni mu no na enku bi aba no atetare no watete no wade abobo na hemfie ho na aye nsa no akotete chese kurobewu no wade ateta so na mu na hye nanso so no aboa na wodi sa adwuma no owo mu oni aniso eti wo se wonya dura ano ohye na wo benom ne be kumumuwa no ewo nsa eno ye Zahara mesha ene ne G capsules na de ema ye duro ya no ohye ene se de bia ma akotena se wo ka enso mo da so frɛ ebisa ye de wa botere ye be kire mumu ye mfenso mfa no maduro yi oto capsules na no oto mesha no cap bi si so obebu miensa na wo yi capsules ni mienu na de mesha na nom capsules no mfenso mfa nom e ba ne sa ye nansa pepepepepepe enam yade na so ne ho oden sen obetutu e de afini padua no mu ama ho atɔ Zahara mesha ene ni G capsules enkoto kwanche enne no unim Answer the number never to Jan. Infections in aba just so. Amanfo eye no. Yedi so no.
na aboa ne ho odi ukokum na enso na ade kokum no ye de enso kum aboa da bi enum ye no wakabom na wanom enya duro bia se ye duro no enum ye no na wakabom enti obi infections just say ha no tete no Akoma be infections inti be ma kreba ne ho a wompe na se nyina sei ma ko sase ba ya ne ka ne sei no eye mana ko sam kese de bia wo de po na ja imfie na boso no maduro ne nko ne padwam ne nko kuma boa no eba ne sa ensa na wani na yagoro ne nyina se be hye se tata doctor number me no wo ka se wo de dwuma wo friend se sie wo be fa 0246 348 334 0246 348 334 and I said 0248 569 335 0248 569 335 Zahara Misha and a Zahara G capsules. No, the Tosumi Zahara man capsules, and no wadaroma and no yaman and no meman kwan and no. Na ye see a female no and no benebi a doctor, what dear Samukan and no what dene. It's Miss Robema Woods, Yemia, a drawway and no basa. Who no man not say a bedid you mushroom could be at the amount. Jumana is saying, Bema sabi, who come Pemua, who come back to be communal, Tim Kaja, a money and Persian Timinka. So obeko ba ko na wonko biem yempe what you say aha ntia wose bema de utimi bojuma ugina so sa hodwo run about ponko no ahodwo run about ponko asema mekan emema na de insamna ne na boye dro nyame na meka omuka na mekura mekɔhwɛ ponko no mekɔ wogina so sei na mse okay ntia nti no bema wutie me a wadaroma opese ugina so saa Zahara man capsules. Edro no pink and mauve. Na no be beside. Okwa na beside so be frɛ say. That's a color. Aha, if you be so. Was a color no as brofudro. Enya brofudro haban. Any ya just ya jam and habaya kikabom na no den. Ti be ma wonom ya esaduko sisi no straight. Emma wa hoɔden. Emma dwuma bi apese wudie no utimi edidi wo ba no so ani beje. Ama wade no aso. Okay. Afa hindi haba mesha. Eni no de twatwo. Eno eye malaria fever. Na edro we no mako de tie ne se ya na dodo na afra. And doctor edro we no masisi anakomo de yen. Ase edidi dodo. De enim de anyame de ama doctor ama wa ye edro we nsa na ne se. Ye nyina enim se obi anya malaria na numto. Ade di ka pa no no. Eto obi wo ho a yenka se me yare na so nya me malaria ba de me wan se mitimi ni di obehwa na fedi so aha eti no se esase esa no se malaria na wo benya no ana wanya eti na doctor edubere bi ode aka ho no wonum aduro wo yedi ka te wanum ansa na be kuma malaria bo no kwati wanum e ma wutimi di malaria aduro bia no odere se wonum na wontimi ni di ya obetwa hwe eti se wonum aduro we na se ma wudidi a na chese ahyase eye dwuma ema wonum awo foforo oba bi kura wo ho a wo foforo a opeso opa aduro bi num no didi ye kama eye hindi ye ba mesha wo ya wonya bi num e beboa wo woni e wasikire yade diabetes ehwo aduro ene enie pa esikire yade fo monto aduro we bi na monno otomiensa na wano mama na san wi asa koye test na frɛ doctor number no 0246 348 334 0246 348 334 and 0248 569 335 Marco yedro so bia ubenya biato bia the whole Ghana yo drugstore bia ubenya biato me da se papa ye Currency Ventures for akache ne mom no awia mamenkan wo se ye pe guest house manager anasa manageress guest house manager and a manageress ubetumi aye manager ewo guest house and a manageress amesowada bomodia na efrem sanso ne pe caterer ya wo bennu aduane ono so wono ne be manage restaurant ne bar no obe manage restaurant and afi bar eno so ye pe caterer ewo ho na guest house no any restaurant no any bar ni nyina no ewo ba bia ni tano dumase
baby any tano dumase enu nti se wo betumi ayesa adwuma we yi a from me number 0244 728157 0244 728157 and 057 9166410 057 9166410 yepe manager anasa managers ewo guest house ankasa ena yepe catering so ewo ye restaurant ena afa bar yesema kwa ye aduane wo ho kama wonso na obe manager obetumi a frame sa number no enti Kate Azuma ye asemban ya bema no still the number no wadum no nanso so wonwane free wo my Ghana ayada eno wo ye beso ni podua mu se kire ban ama wahunu sampa akoma mu nsam de ba bie ni wa wo wa ye medua nti ebeya ama no ebeya ma gawuti se prempren ya obefa ne fo no na wa pass papa bia ka kire yen dan so obedum no ka samba ko na fatoma ne no Akoma FM akawuti payara ana wo Solomon akawuti wo ye controller watchman e wo kwa Usa district assembly wato wo majaja mu wo nhwe nkwala yi me ranfo pa me beji wo nchen ma bre esan se nkwala yi omu su omu di ho yaw eja ho do ese wo yi kire nkwala yi wato o masawram aden anya bia boni ben no mo ye ese wo di o mo ba wiase ana me enna no kura no sebi nya se me kai wo ya wo se mi mpo na me ku wo nanu waja ka wo mfa sa ho ya wo ni ndi wo ma no enti baby a wo wo no eyama wo se ye frɛ wa wo bɛfa no wa ba wachi no wa ba ba ye ne wa sɛde na asumdua ba medase Azuma medase nyameti ase sɛde ti bia nyame obɛhwɛ wo ne nkura no ne yɛbɛhwɛ sɛ o my God na mbranso bedi no ama na hwɛ Maa Akos ma semba konso me de dan ho abrabo yi mu a ya menua wa chesi Asanko station wa binchi wa che Shatawale na me kwaji quick loan na meji dada we me third cycle meji 15 million meji ye no na typhoid fever bomb be 2 months ni ma me ntimi ye adwuma me de omoka omo tata me ka kire omo se me pe omo twa omo nya abotre na next week me hye adwuma ase metua kakra akra omo mu me mobo metua 1 week bia metua 1.580 okay CC no medium ka 6.5 mintua ye na asan ka 7.5 we chire Monday na nka me be start adwuma me niska because sika eda me ho no enso Akoma FM na yanka cho mo say ube ya wache na Monday me sro mo odunfo dum me dwetire be 3 million pa me the best start na matuo musika na amom what is awache Shatawale no say agu we yare ye ninti be 2 months me ma tinka wunya dwetire sen 3 million dwetire 3 million 30 300 Ghana me the best start na ma ya kakra nyameti ase why Azuma wo de atwen ye nyameti ase bibia be ye fine what yo me da ase pa ya me nhira mo amen enti message ni was dey was fine thank okay it's okay send my greetings to Akoma crew nyame ensha papa was say good afternoon also good afternoon nibi nyame ensha mu nyina messages bebre na omo esuwa was say Maa Akos good afternoon I'm Nana Kwame from Accra East Legon 25 years in dating with 7 children and Bema no refusing the responsibilities was you invite IGP Edema Bema no mama no kwadam enfie enum wase fie num obi so message ya ode Nana Kwame dia wode aba eno no wase Maa Akos ayasam please tell Maa Akos to exercise patience nyame beko ne kon no ede ama no papa enkoda so aba me na jabo ne so de enye isekura wo wase am DJ Razak from Ashaman mama the man is not serious at all help the woman buame na memwa no why wo buame na me so buane bi Samuel Ose is my name Samuel is my name I know it's mother from Lavongo okay
say I only mameno from Navrongo Medase. Maa Akos, it's so pathetic. This man doesn't know the whereabouts of the 7 children. Pious or the Frikaswa Butumburam and our when so abba. Messages no address. Akoma FM. Makenkai be miracle anymore. No making kind so eshem. Namon so moon set muhu enya ya kafefe capsules. Madame Kafefe ya Harriet was a bomodi amount sanka kafefe capsules libi. Na say yan wa kafefe baby. Akrana wofe wa form ame form. Miss Awada a yellow sperm cancer. That's a bema why am rempemu. Where the boss or 1 minute 2 minutes no jun so kurma bema na dia cha dia sa ehi. E su fita bi fro bema na no ba. Wo jun so tentem. Edra we here e kafefe capsules oba wo de poa eku. Wo bie enka wo ho wo ayesa afro ye de simu ase cha na to apete. Esa bema bi aba wo beko ye engine ya de giade wo ba Miss Awada emfa mpamo mema we ni feelings odi ano no. Daniel ba Fred Mens Apidan Kinso Keban Crime Spade Bobo Asisa wa eba mampo Joda Smart Korongo Usko bin Koko for Harriet I was 0207 183819 0207 183819 Ekwia Cafe Talala no eya ba eba center chamfon ba wasme na minie ene ye wobubugu wo wanya ka kwanhia wo firi soro na abehwe fam wo bubuo eya ba eba center chamfon ba to ne safrew wasi se omo ye expert e won kase eni nompe ayeresemo last year yaje award esa yadwuma penti ukotodwe was pana ko nompe mu de fabra stroke edam e fam yade and stomach ulcer be ma waye mre unya chemfo ba so wode hahama beka wo na hwato no wadi adanse kumase atonso agogo agwo hospital ne nche ne water community 16 ya ben ye lashibi ya ben Bowers Club for 0244 083482 0244 083482 achemfo ba was yarewa bedwane Daiwood Eba Hospital ne yade Daiwood 360 capsules aba Daiwood ointment ne Daiwood Eba mesha seshini na dro Daiwood 360 capsules ne de yamane memedro na sisi yade pa mama sisi yade ebetu ahuntutu ase deku Daiwood ointment so ene wa aposo yo ya fa bi twitwi wo wi afa bi fama eye asawa na fatwi a oba ne be ma be ye ne padua ne mu adwuma Daiwood 360 de ene unum Daiwood 360 ana de Daiwood ointment so aka ho na je sa ye adwuma ne ye pa de ma Daiwood Eba mesha malaria fever wonum na to a wontumi eni die bomode malaria mansanka Daiwood herbal mesha no ebi frɛ Dr. Daiwood it was 0244 886437 0244 886437 herbal ne pharmacy shop biemo wo benya be Pastor Julius memo akwaba me joso Ekria koko anwofedua memo akwaba ya na ma ene na evangelist ame memo akwaba ene masofo no mo bright papa aha mo tira me ba no so she fifi no so bright ya me enshama papa Pastor Julius na go amfa ne kiki na ama nka that's all for Samia Henry. So na Josie adwudwu me ahyem Josie adwudwu kama Josie fashion nsa no ofe wadwudwu me ene na nya so keto antu hwe akua star hwe me de ya efi Josie fashion wo bom so woni meet me there sports in edition mo fra Josie it was 0243 433 465 433 465 na Pastor Julius one adwudwu we I'm saying woman ma de pam na omu na jojo na we jodi fashion anonso opatase market ho a ho na opama de e wo ho nti jodi me ma ka se jo ono na be ma hye ma na ma ka ba odama da mbe hu se me de ma ka ba ba adwuma mu na se Josie fashion ana ga so de ma bet na Akoma FM sha mo pa okay ya hwe ye nua ba na odi nkan no Lydia nso wane kwabena nyame mo ya ade o nyame ya ade pa o kasa na me ndin sa me pe ndin sa na mbisa nsa ndi ono so oti onyina no ho ne desa kese nyame a sheda bo nipa nyina ma jese mfa ono se di oti obia feelings ho ya adwuma na ka kra we o hwe bebi ade na bia ma abusa nsa na utu kwa uza akotwe fam na o se aha da mi ko se ma na wa de hu za ko wa twa fam na mi gaza na ho ya odesa nyame ya de mama Abrantie no nensem o keka na enya papa
ɛna sɛdeɛ na ɔka na ɔsɛ sirimfo esu bi sɛ ase yɛ wo a yɛnhwɛ ba mɛmi esrem no nti saa ɔmo suba no minim na ɛno suba ba yɛ wo a yɛnhwɛ ba asɛ kaunse kanani yɛwɔ akura ase no yɛkɔ afum kɔdɔ ɛhɔ na yɛdɔ yɛ ba yerɛ no ɛhɔ na afum aduane no nyinaa yɛkɔ fa de ba nti yɛkɔ afum no yɛnya didi ne yɛ me a kyɛ sɛ ɛnyɛ wohia sɛ obi abɛhwɛ wo kyerɛ sɛ ba yerɛ no bi wɔ hɔ yɛdii wo amɛn ho ana nsa mɛma osika ba yɛtu kwan ba kumase yɛba kumase na hagye sɛ yɛ adwuma ansa no yɛdidi akura no no kɔ adwuma wɔ yɛfa kumase yɛ nte sɛ esirem kumasi yɛn te sɛ nkuro bi a mefa sɛ ɛyɛ nkuro ketewa yɛkɔ afum yɛkɔfa aduane de aba aha deɛ yɛyɛ adwuma obi na fo bi na otua ne kan te sɛ ɔba no nyɛ adwuma nyɛ yɛ a ɛyɛ wasɛdeɛ sɛ wohwɛ no ɛma no nya baabi gyina baabi nso deɛ yɛafa no sɛ baabi ara ne ha yɛbɛserɛ ɛmmoa ma abrabɔ nkɔ yie me deɛ boy no mesrɛ na because ɔkasa na ɔkasa na mɛma nyina na ɛnyem ɔba a ɔmɔhwɛ no kwasi asɛm sɛ yɛ akwa kwasi asɛm sɛ yɛ akwa Akoma FM. ɛno a ɛhyɛ me frɛ no kwasi asɛm a na ɔkeka no na deɛ mo paa no no ma de bia meka deɛ mo paa no no wonam obi asoma wo ne nkyɛn obi asoma wo ne nkyɛn yɛno nti ma hwɛ nipa na mona sabi mpredua sabi o wagini a ma ɛtɔda wo mu na ne nanteɛ kora kyɛw sɛ akwa ɔkɔ wagini kyɛ sɛ toto ne na bahad kasa rough wode ofen hwe ebi o sha se nyɛ wo na wo yɛ kama kete ka ko no kwa da me de sa nsɛm bi sɛ na me mpɛte nipa kasa rough sei wo sɛ makoda na ɛne na nyem mo so no ma wia na ɛbɔ mo no nkura na ma bar mo so no ma wia kyɛ sɛ mo yɛ sɛ bɛmma bie twam a kyɛ sɛ gye sɛ ne flap na mpagya o mo ba kɔ mo na ayɛ ɛne mo ne mo nyem rough akɔmɔ dem no nkɔti a sɛ me de panisho nsenso de panisho so otu kwa kwa obeti sɛ wɔne mɛma da nti ɛne ɔno nso bɛhyɛ ne nyinsa de panisho we asɛm papa mo mani na hɔ na mo ntwi so papa ade adwaman de so fia kasa munya abo so munya abo nti yɛ koso abo dawuro no na wo sɛ mo de mo si munya na mo akɔfa ma ya mo mfa papa no ya so munyo yɛn friza mo fa papa anya ka bɔne de mo di na so yɛn so aso mɛ den aba dwen yɛn na wo de mo sa akɔfa no ma sa akɔfa bomb no ma sɛ ya goro no mo na urade nso mo am ma second case me wie ne sɛ Ketazuma ani adawuti we angauti say we angauti say wo mamu nso a wo hwe angauti say oju mu ba bia na me de bia ya na me kra ya na se san kola nso yi enyini aba bete sa record ya wasati a susu ampa say town obeto bia ma yes Father's Day the town me just say so for be do be town ko meja ato just say town ko mu be ja just say say the member na dwem pone asia bo mu trim ene say nsem fo pa wo say ma wo bad na ba wi ase me de me hwe no na wo ye nipa mama ye me hu omo a just say yo fa kura say o de ba wi ase at least uni di obedi ko wo bon modern anopa wi ni anwuma ye nda isofo anya me nkola ni ntia no o da sani bi so ba wi ase won de o se chese enkora no me hwe omo na wajimi muni adwene enkora no da chi o na no akwa bi ma bi twa akwa mama okwa no aba na chi okwa no aba na fe asa ne ho po ena me duwa na me se onuma na o ma we a sa bre wo nko a wo twa akwa mu no say me man almost man him almost on him ayo no say me so aka no kore Akoma FM se se kwa me no kaza kwa komo dem ayo mama sabre we na mo hwe mamu nsu anyansa sa abre we se se de wo den e obetuma akoso mota ne bi obetum kwa de patapa ko bi fe ko di no wa fu abomo no abada na wo da ache na be hu sabe o kwase a waye me da se wase Maa Akos in fact this man is a fool. Yeah. Oh, you fool. My reading is said you only across the truck. Because Bible cross imagine. Oponkwa ba fata kwase ya chini na obabu no. Okay. Maa Akos me da se na neges ya ben. Juma wo mo pese ye di wo mo an ye di wo mo. Susu ampa se wa Lydia wuti hoi
said your bear may you can not Marco baby or dip him. Akoma What dip FM. him? Wait, say, yeah, may be uncle onion in. Not I'm not well, papa. No, a dinner, yes, a sunny cake, a book. Ah, oh, yeah, I know about a ram jingle, no. Cocoa book on him, Medina womo, Corra Nidin, Medina, that's all. And can one in to Muda, as some now walk and a basis so. Or so who won, or no, so I could have bonny won him. Wọ́n no for no a huri. Ọ̀nà ni kom. Ọ̀nà ni so somuo. Wait bem wahunu nsenyi nse no enye ne dia. Wahunu wọ́n no for na gina wọ́n na huri no nya no a. Wọ́n sema akobusa no no. Se de osiji so afede ye nyina ye bewura yinsa yesi yi asem aba. Asem we de sema akosa ewura mu biem. Etuato. Nyinsa yi asem wo ho. Asem wo ho eti na o se mechire wunyansa wo ho meta wani wo ho wutiri yesem akọ na afra me a megina so na nka memfo obi akọ na nka betie asem a meka agere wo ampa so wodi bim 1 year no wantumi antena se wobi die wo mu ana so obi die nim eti hwan na nhwe ma wo hwan ya na nhwe ma wo mo pe mo yase ye mo de ayase de eye mo de adai won't mean to not channel. It's once one pass there was some na kind of omoboa, on person motemene on tem, and a down for being a yes. She Wubua, and this is a Gideon Yanko free in and farmer war. Yanko free, say your patch on your patch, I'll say. Wah, Yamopamu one, and would the best say. Niamopamu it is a say a patch or young patch or say ocean is as a say Marco wouldn't want to press you wouldn't want to press it say oh yeah what's the one her no now one na kana wa fonyina Marco ye kwacha to ho mekra mekai no na asem na wo kai no mekra mekai no ye kwacha wo se ka ni nyina we wo be de wo mo achi enkura we mu ye de wo mo achi omo so a omo te sekana man no wo krama foforo na wasi so no na mema ni nyina abegu ho ne ye twa wo mo ne age kwiu jumo mu dia no ye ni wo mo achi enti omo mu tie program no na na go abo bro ma enti omo tie program no omo ntie ne sa akwa mo nhwe munua mo hwede eto wo mo to mo bo ase wo ma me nua de wakoto adwumam wentumi ansua adwuma ya nwie hwe na seda na wo de ma no aho kira wo wo mu no na wo ho aton no ene wo kom na de wo da bia wo ba ha ma ko na ma ka sika ko wo ka sa ha ye twa sika wa ha da bia wo ba ma ko ekomu de mi o sese ye ba ma ko ma de mo amawu ni akosie o si mi wo mo afa dodo adan ene ma gas na ma mani abere too much adan ana mo ha nipa adwene ku mani mu asesa me twa me ho aba wantumi ansha wo ho so hwan na akọfa anu ebe hye mu no mo no so ntua bi ada na mo ha adwene sa ma ko yenko second case media me wo kogidi kakra bi atom wo hu se gidi fo sa na ye twom sa wo se yenye family planning na mom ye hu se yenye oba 25 years ho ade ye family planning so ye hu tokro ni ade wura mu di what do you mean kai wa wo kam twem on kan twom ma me panyini flow mo ya na ya ma rako hye ne papa ne hu se ne nua ba ma no hu se wo bo ho moden wo ye oba wo ye obasifuo wo bo ho moden wo ye adwuma yie enti me mfa wo ma ne nua ba ma wan kan twom so ne kotwempra o se o ware wo di ama wo nua ba ma o ka che o se ko biem sa ama no ade no ye kwotrai wahu kokwa ye tosuo anum bi ne ase abua so ne de ama woda wanka obeto wonto eti wo ma ne tiri mo ye ne de ana kakra bia no wabie mama no chom kakra bia no wabie mama no chom kakra bia no wabie mama no chom wo wiase ye funubone ho na ka che se ye funubone wo na wo ye wo ho unse ne wa ma wa ye mobo ene wo chekeka me chekeka firi ha wo because ni pa bone fo aba eti mema no mo omotena mo mamani na ho shine your eyes eni no mesida mo mfafo nsanka ho na omutiri mu oden unse wenyi na mu no hu ba bia onenam enkola no ma akobusa na me raho wo busa ne se eja Solomon o ma no ene wo yere omonam he
wonim ne oka nti de be ya ne se nya menka te ne na me num me phone na da wanim saa mera idie wonim se aja Solomon wutimi kokko security man wo so me ye betua wo ka wo ma no ne anyinyi kama kama no ebi awie university sesei hwe wanim ne aka no wo se wo nko na aka wo kra de wasem e mobose na obi a wo nse anya obi anka ho wa ngu bi anka ho wo so ya ngu bi anka ho nti wo ma no e na wo yere ka kire wo no chekehwe anka wo ma me wom wo papa wom wo nua mu wom wo nua ma wo nua mema mu nyina agum eda wanim e twen Osima, this is Rita watching you from Volta region. I really love your program. May God bless you for your good work and your crew. Was one of the Osha program. We are Bribia, Washa, Washa, was Yabi, dear, Sabe, you're no soon mistake in life. Evangelist Memoir, Mammy, yeah, and we are Maminchia. DSP Maria Fenyi. Maria Fenyi. Zongo. MTTD. Until office din. MTTD commander. O shepa etie. Eradi shira o mama. O boy Juma. Rosini a otumfo. Akoma FM. Man de oye Juma de. O boy no kwafo. O no kwafo. Me am ye no so for kra me koye mistake bi. O so papa we de mintimi nkam. No. Yeah. But the two baby ada. Pepe. Na me shira o stand. Amen. Marco, papa bi, papa kan sem bi kire me. Na sem na me wura fi, baba bi siso. Ka me de kan mi nyina abo. Abra baba wa ketwa yi. Ene ga no na ho ye ndew. Kwala ketwa tisa. And I could no cry no mubu no maja. Akoma FM. There's always a man for Sina every day. Oh my God, said Obuo. Esa na ya kono. Ya danya me asese Akoma abepie asantemam ha na e kire ade na etie fo nso bi Akoma FM. Se no mesram o mo am twempra no. Munya jimi ni se mo de mo Akoma ewura mu no. Sese ukwatwempena ade na sofokan ya ka muzimu ntie ya jaika mo ntwempena no na mom Akoma na wodi ko wura mu no a wode wo wa na afi wu bibi ya wo no mefo Akoma nkom bio okay fa wadwene ba ma na ne san no ba ma me ne wu a me ne fa afura obeka sai ma me hwe ne kakra ansa wode ukoye na mu start isa mo fire na bosumi ansa na ma ko beje ri say even one ya ye wo wade no kra be ma na ko ho say sa wonyem na obana manya onye ready na wo ka kire no a say wo mu no na so for awon mo ya bo sin do so ma ko befre say wo kra wo de wo kunu na mote ho no Akoma FM. Hey bra ye ne nyame ase o nye na je de nyame ache ye ba ye won sa hye se na no yi Akoma FM. Anumpo ni ya twempra kakra ni bosumi miensa bosumi na o se manyem na sa no bia akoyo oba nyima na se kan pakron ko ma bebere o edi abasa no da were twem bebam pera kakra ye ko twe mo ba twe na na won so sa untimi ntena fa ako twem na me kwaba 1 year unso atwa ho guradi nyankopon na bi asem Akoma FM. akauti o akaunan bema mema bebre mema su nim ni kura wo mu beti adwene ni su no ya muosu minto sabi otimi do obi ba to da ma ko me ka asem bi wa da bi ase oba onnim wo da nima sema o ka kire no a wo woro na taade ko soro sabi wo woro ne panty ko fom no wada mpa so bie ni nam ma wo Akoma FM. wo jimi o men ka jenso wo jimi na wo de nkwala nso aba wi ase asem na ba o ma akofa ya ade yie papa akokora bi no wo pam ade na ade na papa ne pam no onim pam utumi say by force aho kire na ma defender o hye ne ho bo na ye bo na kotoko player be friend no Akoma FM. 200 what koni has strikers the vim sia kwa isu say wo da no wa pass ball ya ade chi na central for friend na amenko na me bobo ye edu ba ko ne yare bo awo nipa nkunu won tuma stop ho manko ti matu ma ede
aho tẹ na ma defender hyɛ no ho papa no tum sɛ adeɛ na wɔ pam no ɛnyɛ na dwuma oni do di didi ɛna o ma ebi sɛ na nkɔkora bere mu na fe na wafa yɛ adeɛ yi esi wa pampam akora sɛ kɔla no don ba wi ase sɛ ma hwɛ wɔ mu saa o nti ba saa ne sɛ o mu maame no atwe mu nyinaa kɔ na o ma hwɛ ne din na so wɔn sɛ wutu asoka me nam na me hunu akɔkora from 60 years na wo de yɛ adeɛ yɛ si wa pampa mu a na wanhwɛ wo ba na wanhwɛ wo ba me hu wɔn saa me timi hwɛ din na me sɛ awurade ayɛ adeɛ nko na asi nyame so mo munyini nyame mo munyini enti no maame no asinkete wa babo so wo de na adeɛ ahyɛ ne yam wa hwɛ na adeɛ on kan kyerɛ nkora so bɛmu aduane ni na wo auto na kom de wa na nika no a eto na te ranu se papa na pam no tun sɛ wo de machine afam wo wie ye na nika na ka Akoma FM na fina use of safa blade tete wo hu sɛ do enye na dwuma na so nka wo di mranti brem ana wo hyɛ mbɔfra ya enka wo pam obi nika emfa machine no enka ni pia yi no mfa so to na wa nyi no papa nsa na papa kokɔ afuom why ne skirt go my ready di why ne skirt manage wow mako de ya kan say yes ramo emma mo ba wi ase okay mo ma enyamo japade that's eya wurade na de wo ama mo hwa won na se de tie biara da kro besa nsu amo ano da kru bi akola no besa nsu amo ano na da odi nkola nso ba wi ase na meni nkola na nke be demonstration akwa hwe ne da kro ma ye wi ade aka nse woni ba ni ya ma me yesra no omo aboso no hwe na ade okay for 25 years ni watena ho awache shatawali noa awurade be ye wo ubitim betim dia hwe nkola no omo be nyina be hwe nyame shira amen Maa Akos all the way I'm Salina from Temakomti 5 OPK hands free and ya kan for dia ma wo OPK hands free emu da ho wo de shafo ni mu a wo te voice ne kama nwom wo te bibia wo de ye bia no wo te bibia kama inside by high obi wo kwatwa yi bia isisia na sai isisia na breaki na hands free bet me adu sikasa OPK hands free entesa mo mo use iPhones no OPK hands free ma wo kwatwa ya hwese atro ho OPK ansa wato open dudu mu afre 0242 4971 33 0242 49 7133 na wasa enka bisesia 7-bedroom house and yeton e watrede santase obuasi station ho kese e wo mu kitchen washroom compound kese ensuo 24/7 egu sanso ne windows ne doors nyina e ye hwehwe garage e wo kese Akoma FM 368362 0540 368362 Waterfalls Drilling Enterprise Ensukwamam kwa ya drilling expert enunti wunsuo no bomodia bra ne yentuma wunya asembia ewo ho ene wo de ubisa menua bema Eric kwakumensa wo beka kirao se wo mo adwuma eho te papa ye wo baro new site ye ne na ye bia ba clinic ene wo abronsan krom wo so fresh 0246 265707 0246 265707 energy catering services so yes wedding party what during where you program no brani no delicious tasty finger licking food and famau look at the continental dishes there wo say ye ho a wo benu aduane bia mo wo na bedi na emom no wo mo kwa edin bone ne beba wo ye wo brema ne bembe mo krono main station macro traffic light so me macro ne go filling station edin hwe ne mo frɛ energy catering services it was 0243 367993 0243 367993 Global Recruitment Agency Yegusua Air bus drivers ewo kata last CF bomodia na bra hinema kokoben 18 junction boso me 3500 Ghana chopable money ne de betua woka fresh 0552 833381 0552 833381 eye Roman father draw woman father draw eye ajime heba mesha ajimio ajime
wa aposo na ye wo ya ya na wo nan wo san ye tititi wo chesa ahotutuo pa ibi wuti fadwa wo wa yas na ye o yaspa na akodo gyenwanye wo gyenwanye ageme bejewo heba ne pharmacy shop bia mo Roman father drop papa tata hwe fra 0243 115948 0243 115948 ene na shane soma me say grow fine the finest of the year moja drop papa wono mu a we didi kama oda kama moja di afrosani ye woni padua no Akoma ne boye wo ko fichira oba enema sisi so kama ema ne memedre grow fine herbal tonic yo ma won sanka bi o misie ba kwale na ka ba storm room smart herbal boase fredman se ba pedan pure leaf chemical ne ba shop mo grow fine herbal tonic amansan efie bia enya bi ensi wo Mr. Fred Dr. Grow fine was 0244 596532 0244 596532 Ochia herbal powder Divine Hope Herbal Center Dr. AJ Papa Nyamisha so with the Ochia herbal powder ba sisi yadie emane memedro Ochia herbal powder nemu san yadie emane memma Ochia herbal powder waba uko fichira wote ya Ochia herbal powder pa anu nombe koko any pressure watinka ate ko ye stroke ulcer we ya Ochia herbal powder no ensuo no enya de twa no na fagum no Akoma FM bomodia na bobo ene yade ama bobo so nyina no ebekọ bema waye mre nombe wo pebula metallic ase 24 inches ya we ya Ochia herbal powder so be nombe ye nkonya na ma kwale na kemrom ashton misia ba friend men se ba semenko tabia herbal shop ade share market herbal and pharmacy shop Ochia herbal powder Divine Hope Herbal Center wo makrabusu yakruwa junction akofa ba no benya bi ewo ho 0248 58 46 87 0248 58 46 87 wajane shi wa wara bebe abibidrum Samson ene Ochia herbal powder shane so ema me awie se amin fever mix Dr. Amin Bonso amin fever mix malaria honam ya wanum na to ti fadwan ahode so ate amin fever mix mamusanka amin fever mixer Dr. Amin Bonso Amin Scientific Hospital wode abane be na yade bi ha wo bi anso bomode ne kwa Amin Scientific Hospital e wo kejetia yani so ene din hwere mu ema refidi o Akoma FM diagnose ni paduan mu ba bi ayade ne hye Fred Dr. Amin Bonso sesi a e wo 0202 488 0202 488 onyamene yaresafo kefo so travel and recruitment agency ewie yade wo etu kwan ba bia peso otu kwan kro se me say ma dan me kama me odimi etu kwan afma nko dan me kama me odimi etu kwan afma nko ya doso ebe kwana kefo so nyi wa kwantu ehu bibia fama kumasi amana intention wo friend 0278 9029 65 0278 9029 65 Daniel Ben Trading Center yade Daniel ba mesha ba malaria fever typhoid jaundice beko Dani ton wenuma 20 minutes no be Dani natural ba capsules ema mesisi yade ekọ na wo mu gina so Daniel ba ointment fetwichu wa apostle Dani prostate all capsules prostrate wa ya se wudwo so a wote yaw Dani prostate all capsules missy ba Fred Mensa ba samenko tabia pedan Akoma FM chemical Santa Subenyabi for 0273 39 28 77 0273 39 28 77 Daniel ba ewa Ashton room yani Dani Pharma hwani mu Ayona Pharmacy ye twa ye ho abay phone calls no wo na afa ho ka wa aposo no mpem na eye we ya mesra wonum capsules no na the impressor oil na twitwi so Ayona Pharmacy frame ewa 0243 123 224 0243 123 224 ye twa ho abasisi a Bema, efisa wo fa rocker for duro pakum capsules. We can't see so. Adena bra ama pe vitality. So papa want ya no obi ani fie. Say ade na me ka say wo ban na yi ade anya basa say wo nyina wo dem wo mesusu ma aye yi. Eja na ahonche. Oh. Eja uswan na ahonche. Enti efiri ho. Because oba abesi ya sa ma party way. Eja uswan say what 10 gram wa wudi gira we. Na oba abesi atumi abo awura wo dem. Wabebo wadeja na wuntie ati do ema no yes ano che sika wo pa free me ho enti na ma wo be yes ano se me moa no na mba na ama me sei me ma amapa keka wonsem ma ma sika me ma sika me ensa kwa me na da ma kono mo na oba akobro wonim antiata no nyina wo ho ya ataje ata wo me to me no mo nsam da ya fu ya da wani afende kato waja wuti bia
eye wuji bia na no ye me so no edi se a nya da ko pelo edi a bisika do de ma me de to dia me na nyansa me ye show sa anya be ni pa we show me so de eti ada wo ton sa ma na no why na wo betumi ayi ni so ye dance ya no betumi akasa so mesi na o hobby because nipa do do na ton sa de ma wo mo no ye enti bra wo to bia ma ama pa no na obi behunu ji wo bi dance aha wo hima wo mpacho ho no se de esi ye no wo bia ba okoji bi nti se me ka se me koyi dance ye se wo ya enye yi papa ama pa se wo no mo nsa da na won ton sa ma ne da enti ye pese ye hunu se ada no a wo ton sa ma no no na nipa bebre wo ho mu nyina mu ye kromanifo enti why na betu bi akasa so bese wo ho wo hu no wo twantro na me dance won se no je maame no a wo ye ayi no antijule no na wakwaje nsa no ho a ade akyi am kotu ya maame no na betuma yi dance metuma yi dance antijule no antijule na antijule nya antijule ya na ayi wodi kwose ne so a wo pa sana me kasa dabi wanna ba ne ye ne dia wona na ba no na ayi wasai bonkum hine ayire no nti woye maame panimu a kyese ye fan pa mentimi ko kan kyerɛ ante pa maame mame nam akyire minsan ko kan kyerɛ se safa mfran no mam anya dance ni we enti antijuli ba ho no sabre no a woton sama amma pa no mabro aba be repu no na entati yakra ni me kyese enipa no dɔso enipa no wahima ne twan kontompo mi twan kontompo sɛ yɛ nyinaa yɛte hɔ na wɔbi aba sɛ wɔse wɔ bɛnom a wahima ade ntimi nsi anaa papa wo twan kontompo ade no so akyɛ esi dabe efie sɛ ni me fan sɛ efie sɛ ni Akoma FM eja wusu no ye efie sɛ ni eja wusu lotwa wodi gagada no wo kan yo kai loto no sika wudi meba but we do arrest meba dabi meka kai me yire no me yire wo ye no me yire wo say we yire ban wadi say wo 12 years it's 12 years asam ni chese ya wura we mu no de 13 years okay aye first April 2010 and me yire no wo ye okay amapa ena ye pa no kre ye mpese animguase ye beba anape breba na jawusu ton sade ma wonom ye wa ye opapa ukoto ani fie ko repu no me pa ton san don to obi ma me no moda me kasta papia ton san ma no na me boa me de ma me na me ka kire me se ajawusu si na ni gem ho so ane me kwatena ne kokom ni ye afuo uda so gina so biem kotua ho se kotua ho ma una mu bia bo kotua ho ka ba ne so da na se dua ba sam so papa yi kan wo gu mani ma se e no so te sa da flow bia wa bodua me bodua ma dua enyam me e wo hwehwe ali kuro mu wo de fa so se me yira bo me dua no che se wo fa ho ne bodua me dua bia be bo bia no enyam me da na ko na me ka kire me wa no afa ho se me yira bom dua na chese ko no bodua no na bibisi a yese me yire na abodua entimi da me yire be da no abodua dabi o ma odua se me hwa akora dabi akora no se wodia me pa cho dabi dabi okay ama pa mami mi se we o raise point bi mami mi sa akora ni we yin card wan di na wo so me pa cho akora ni we yin card no e ya me na na din me na na e fra no endes mensa and one na akra na me wo no me de papa yaja to akra ni di na me fan kwa ni me ka akra ni fan kwa ni ayi titwere bias bias si ano esi ya no papa ma no wo yire na wo ba no de ma ni di na ye nti ko ye ni nu wo mu hu ne no ka kire na bo papa me ka sa akra ni di me nya wo na wo de obi di na me nya wo me no ti krom ya na hwe obi di na kwa ya ba wo yin card no wo kwa maternity book e wo ho ya de bi ma eno ya bra wonyem maternity book wan di na wo me pa cha me de me ba din na ye maternity book akra ne papa din ya bisa me pa cha me papa me gurai e ka kira me say mami mo ni din kura sa me ne nanyem hospital so maternity book maternity book and American hospital so doctor one tobo mislo maternity book ye bisa wo hospital ho say akra no nyi say no why na share wo me pa cho ye busa me nti why na share wo nyi say
me pa cha ja wusu na share mi se na de na wo maternity book me pa cha edin ne de me ana me didin eye e papa say mami mo didin se what be da wo bia wo bia sipan e wo tetire mu hokra wo ye ma wo kwa bro chire ba wo sa ba je ne ba man no hwe no wo sa ba je ne ba ni din na wo card no so madam Akos me pa cha o ni din na wo card no wo sa ba je no wo tetire mu boga wo nya scan boga na asem no de won de ofato nche wono no ye ni case won famra na ye beka ama no maternity book ye wo mother's name father's name and mother's name no wo de ya mapa na share ho and na father's name no so wo de ya mapa share ho me pa cha de be mama Akos me de me bedi na share ho oba me pa cha oba na share me pa cha da bi na kasa anajoma na me kasa me wase mami mo ni din kwa me no kasa wa sha me madam wa mama say me sika na me wa kasa wa mama say me sika say na me nim say ade a wo be yem ni wa kasa an sa me boswa wo di ni din madam sa me wo di da din asa akoye ade we wadawro ma me na Akoma FM. Emra kakra. Dabi jina peja mu kakra ma. Me nyina ho. Yes. Ana say ya. Say ya. Memra ni mu. Wo de say ya. So wo say. Won peja ni mu ana sa won tina wo mu hu no. Okay. But eje wusu mo mbe jina kakra ma me. Oh, metima jina ho. Jina ho kakra ma me. Me pa cho afede. Me pa cho mo ma ye hu no eje wusu. Me asem bia mu no. Me pese wo bia hu no bie. Ye hunu said eje wusu structure ngo basa trase eje wusu structure city ama pastor original ho kakra ma me pacho mun view wo mum yenu ema me Akoma 87.9 FM me dia me bibia me penfifi mu sabia ya ye jaji a me ko na me nim che wo ka enu kro wo bi ba wo ka no me dia me bo ha enti ye jaji a ne ye hunu said ye besi jaji no me pacho wo ye hwe ya papa ye wo so wo Akoma FM Facebook Akoma 87.9 FM Facebook Akoma 87.9 FM YouTube Akoma 879 FM like page no comment share bomodia na share FM aye na intense se be ma beba na obeka se wo ba repu me intense be ma so wo ba repu no intense na we ne dia no wo se wabo sabe entibetimi yesi anu dia minim nyame nkwa nanim en metiefo no me churches ye hwe agya wuso se de ni nyina so esitie enti se wabro sa de yan wo be wrepu no a wontumi nya bibi ana ye hwe se de ni nyina so te ye hwe se de ya mapa esitie ena wo bai se opese ye agya wuso yire mo meduo se de yo because bai se ayefro enti che se ye nka ni mom na meme ho ma asem na so we de mabumani agusu in Jesus name enti ye hwe Akoma FM. Said the dress Baba. Ako. Na ho ye. Em ta fi nhia. Enti mama afisha pa. Afen kometi Daniel wa nkwa. Erade mu amo. Mo bo adwuma. Obi anka me meka. Mo bo adwuma. Sape ya ba no. Akoma FM. Na sports for no enya kwan emra. Aisha ma ema mu nyina ha. Ye mama kwaba emfa mra koma ka se fidi se na so bo ade no wa ya de wa mama je de fusan we mu ane de na seda ye de be ma no sanse me se abre nyina oye na doye no maku na doye wo hota merefo oti enka KNG Herbal ye cha kwa wo mrum Abidjan House said ye dada ye no ye ba mo nchen ye no be twinkomo efa ya pomodin ho sanse 24 same ama me no wan se fi yade no bi nsi benya wana efi yade ene yade ne tima opening da ne abofra na ne senti na Dr. Kennedy obuso agima na hinso nkoso hene na na pia obebia wo bia wakwakofa enka no dudu na ye nananom ehhehye nom no odi afa abefo kwan so na odi enupa akukuda mienu odi aba emontene ye wo time heba mesha ene ye wo KNG heba capsules na capsules no na mesha no Akoma FM ma me say what wadi lotu me say apomodin be odia yade pa be kwachichichichi because enubina ene hahamai ene dunsia Dr. Akikabom a odi aye edru we no se wonum bia enu ano agi se wo ye stubborn ka say edru no nya de abenum bi na se wo mo apomodin hu hiam na se wo hu se you apomodin wo ho a ena otimi ye bibia na wo de ye odada edru anopo hwe bi guonum no wanom enwumre no wanom bia me se obedwunso
mfifiri beto na mfifiri ne tew no na malaria fever bia abodom pem ewu ni pedwem na eko adro we food and drugs board for the almost stamp no etim so enti say yanum de bia se bia so se bia nyaado wonoma yade na ha no ekwa na esamba time heba mesha entesa wonoma wuti ene pa wo gaga symptoms of malaria no bi symptoms ne bani pedue ne mu Akoma FM woni free so anhwa obeka se woni ye oya ana se bia so wosu na so ne nya sa enetie obi wo ho a bo se na awo atie sine so enti obi won say etigu no so saara na ho po chechecheche ajo kan tuma bebre bom e de kata no ho ase wonya ne fa ho de medofo kai hu ni say broni say symptoms of malaria wonum bia eno so ebeko me so wonu mu ato na wontimi ndidi a abribia me hia aya na me ka say enipadua fertilizer na aduane enti ye kwa ye be wontimi ni de beda na hoode na ba me be menye kube nso kakra gu me boso menye bi aye fine ene ma betena ha me wi a mato me gobe eno ye me personal favorite okay me de no me mpa aduane nchichinchichi wo me saa no me de gobe ene pan no kokomu enti menimu de a wo pe ebi a wo de ope fufuo opa abetie ope Akoma FM fofoyi enso ye de mawa wontimi ni eno ane se obehwe time herbal mesha na odi agu wonum na wabone gona na ama wonum ate krogen eno beboa mo atimi adidim prince obi on mo sorry a wosim dem didi once a day didi twice enye woni appetite ni ho a wo ye den aduane bia bebia no mako okono why na no okono basa o appetite na why yesuku to send ya wodi to we entimi so wonum bia na appetite no aba na watimi adidi na bibia ai kama me nua no ma mutie mawie me pa macho me kanfo eye time no amamo anything oba bia obu nsa waya se eka otwedwe oba bia se bia so se bia nyaado obu nsa moja no eni nyefe ase tuntum ase brown ase black hu na de ban medofo enye no medro time heba mesha enfichiko Akoma FM projin fefefe bonse na hu sei no ma abaye obi nso de abosimi nsia abosom wo twontimi mu nsa wonso me ka anfo amam obi nso de sebie nyaado enfichiko ne bakra na ebe na fuamienu na fuamiensa na twa enye me pa chawada won medro time heba me she me na a collect system na mam na eno so na timi abananum oba bia obu nsa e wo se bananum if say obo ade na watwa to so oba bia bosi bia so obu nsa so wodi e mana wonum bia wato adi eno ano no me so oba bia to no bia wo benya bi KNG heba wo mrom Abidjan house benya bi KNG heba la to nso monako obenya bi Fredimens heba da ni fam kasem bobodia ade e bechi ba bia to adru bia no ubo rema obenya adru time heba me she bi na wanom ade ba kon ye for ye dru no ho na say adru no say dem dinka ka obo ade no banana no aban na ne de aye trona ka osie ni aduaba no ye fa ha no ensa yade na Akoma FM na ye de aye enti numbi eno ano me say wo Johnson no na malaria no eko ena ye me de no me say nom enya nwono bebre ti say ya no medru ya na wo hwegu no a asekuni wontimi nya ho hwe no ye de na say frem kama na wo hwegu no wanom na why free afisha no so obi ho ye adwuma kakra na why mre wana maye ni boho enkanka ni yekunum taxi drivers and truck drivers no obo so otene to so say fra no pa besi anwumre into drufia na wa bre ayo ko bi krat me de ne car no ma spare ho nsem na akoye bebre unom time e ba mesha na ahode no entime mra na bibia enye kama ba bi etu adru bia no me se wo benya bi ye wo KNG herbal capsules wo ho enche bia me be sorry e bre na ye bra no me so KNG herbal capsules no eno so ye de obo ade no bi na e na yakeka bom e na ye de aye na oti capsules a e topa ye Akoma FM enti wo na wo se bia so se bia nya do wan school kra na what capsules me pa cho e topa ye 30 capsules ene ye gu bottle nim ejuma edini be ma wo twonso a e na wo be mem ehyeso me ma ne bebre ho no ma e na sebie so ekuro nketenkete e ase pimples nketenkete be ma no ma ko na ye prekesin nti etoda wotimu nse ejapade no oba ne hu a onyanka odi bedi agro nanso ehwo nya akono mesrɛ mo meka mosam a na mato me bo fi se mo meme ye totu a etwere mo bo ti mesrɛ mo ada da se
buru mesrɛ wo yɛ bɛma bia na hu saa deɛ ne bia na wanom KNG herbal capsules obi nso deɛ na nsuo totrotro na ɛfiri bɛma nim na ɛba ɛno nso so no ɛnyɛ infections ahodoɔ boni bɛka yɛ infection ɛno nso wonum bia na aboa wo na ɛtu aseɛ na ɛde ama wo na wade wo ho na biribi ayɛ kama sɛnea ɛbɛyɛ wobɛtumi awura Akoma FM sɛ bi wadwuma nso nsuani no wo nso num bia ɛbɛpa wa wo ɛbɛma ogyina wo naso yɛaka sɛ woyɛ barima mu ɛfiri sɛ mmarima ne bebree ayɛ 1 minute men 1 minute men what the boss wa 1 minute tata na wɔkɔ ne baabi adeɛ baako a ɛyɛ me ya ne sɛ wonim ma naano na me ne lady bi di nkɔsa akosa wonim bibi owie kuro mi sɛ asɛ ayi okay ɛno asɛ wasɔre ɔsi ɔkɔ papa mi miɛnsa na wasɔre o mi sɛ ɔsi Diana me de ɔyɛ kura me mpɛ sɛ ɔbɛba me nkyɛn kura ɛha gyene ɛma ne mpɛ saa mɛma yɛkunu no mesrɛ mo munum bi afei woyɛ ɔbaa ntɛntɛm so na me nsɔre nkɔ woyɛ ɔbaa na sɛ ɛyɛ ana nsu fitaa ɛfiri wo ho gugu ebi wana pampan edi akyire ebi on so no sensan no agye prokese wɔ ne nantem enti wo nsese bi so be ma nani boss anya akɔ no enti ma ne bebre agudie ne kɔ so a so the light of the lights baby I don't like the light omo makosi kaka no omo Akoma FM so enye light asembia ɛhɔ yɛ kama oto na wagigya dem na be ma na take total control sensan na wano bi pampan bone nombi same champo me fiu me koso na mato adure na masɔre no anya kwan aba mesrɛ sɛ pampan na gidam ho a ɛyɛ na ɛha dwene me ma ne bi ho a ɔba no da ha wo sa se wasɔ fan sa ɛyɛ wo so show de no ɛnyɛ ɔso ɔse ɛnyɛ kra guy bi kan ɔse Diane wunuanom emani bi de enya crown afide na msi asemo ye basa so ho enti oba mesrew obi wo ho a ono a ote sa agudie na ekoso no pampan ni tuba etuba mesi da na ewura himfie ho no ma omo powder na nso opia wabo powder but for esa na ate wo max enti wo nso nombi mebre no aye bia ne se wo se me sorry na nso me ka wo se so obenya no munyam wa wadiem onya no munyam e wo relationship mu se bia so ase ya etwempren ya ye court ni Akoma FM ya kama so ho na be me na timi adidi ho na ma ma opiafo me se no ya san che kamo kakraka ne dia ode to se tabam sika no kra wo ya ma wa wonkan ote na ode amakodu fo se so ma me 2000 na wutima ya ode obi won mo se na ge bi akofa ne pa we no hu bi anya fe bi she ode ade pa jade eche mako eya na hwe emema nkomo de me penti media na mitima ne akeka bi achewa entina na meetie no na me ye me homework enti me so ba wote me nka ma abomfo me wonsu pa bi me de nka be ya ko ba bia no bi o na ma wa che e wa ye wo se se be na nka se rera sana e ho aye fala ne watimi abo awura ho so ho number si gina me nko 0244 417 669 417 669 and Akoma FM 386 9402 Marco bebia your tedru bia benya bi tokro bia menyo twenya bebia akope bi na no meda wase be sensia ya papa ya be san ya hia biam me sorry so ama sports mu nyina busu apani Samia champion aba beji adwa na afi wode Akoma sports the powerful sports ewie wode abraye enyu afidie no free ha ye ope bia no onsa be kama dem ase ama mo enitia na chese ebusia penny beji adwa but one ni kro ni chance say dia ntim so ba bia we na kana black stars me to guys bi o menya broken heart na me se we dia mu bleedie na me sere mo mu bleedie na me sere mo so I say the city and it's ye twe ho abasese Ama fue soja